Ida pacang. Som lagi masih ngenang. Ya, kada nyak sepatu. Kéweh ngedep. Ini ujung. Belakang ujung. Aduh, Déwa Ratu. Apa kakak? Eh, teken-teken apa kakak? Eh, waduh, ini mau komen tuh penonton tuh. Betawang tiang tuh. Tuh ibu dadian baju putih jak baju kuning tuh. Kok kerja kasar kicim bawa orang pesu kan daerah itu. Ya kok kakak nak seken-seken tuh. Kéné mau pasti kasar kici kéné ini dak dangin masih. Yé, Madé Rai ulian jegég muan tobat oleh batis. Eh, apa ané paling berbarak nih? Eh, to nak bu kéto, Bu. Maklum nak. Nah, ada tiang bél to. Kan kadang bél to, ada panitia. Dia rai ngayahnya nah, di dong ngayah. Dia pejanten di dalam cukup. Mimih Ratu, bi uni tiang orahi bi. Pas sedang itu yang dicari itu, bagi dan traktor, apa kakak aku tuh. Saya tadi seorang kakak-kakak. Apa kita lain yang ke telabah, Bu? Nak proyek, yes, sing ada. Masih kurang kakak. Ampun kénten, kan kénten. Melayat yang pang kedas ukur bin bedik, Bu. Bedak yang ibuan di telun, yang orang itu melayat yang ke salon, ke salon. Pang kedas bin bedik salon, betul, coba. Nah, sing kéngkén yang bedik, yang kata orang ayah, wé. Dari situ, Bu. Ada pada sematian, berarti. Nah, sing kéngkén gitu. Akan masih yang kata orang ayah, nih. Tapi selem-selem kéné nak tetep badeng masih, ya. Ya, sing nawang pan sumi. Ya, nak pan sumi, dia kan. Sing, ya. Ya, pan sumi pulang, pulang kolon. Pan, ya, pakai pikir. Sorry. Udah, Bu. Muni jegég biasa gitu di rai lah. Masa di rai lah mesin ke depan sumi. Ya, ngomong kakak. Ya, seken, Bu. Coba nak pikir tuh, pan sumi saru pundukna ajak tanah. Muni jegég di rai, sorry ya tiang, dua ke depan sumi, apa kalau keadaannya? Tuh bakal pikirin tiang masih lu, biar jegég, biar jegég ini nak jual mahal masih, Bu. Ya, mau kakak seken-seken tuh deh. Ye. Yang orang pan sumi tuh. Coba periksa, Bu, seken. Yang periksa, Ibu, yang periksa. Tadi. Lah, becik ya, Bu? Yang becik nyonyor nonton. Tukar kone, ye. Aduh. Nah, yang penting kan juga jangan orang ngayah mesti, nggih. Tuh semangat yang, duh, penonton demen saja yang webinar itu. Dan kini penonton demen dan sing orang ngayah, mana tepuk tangan? Dan kita sih demen dari orang ngayah. Serem aja kekolongan, Mas. Dia rai masih tuh besar. Wih, kuat pisan, Bu. Wai yang dicari pasti jadi kuat tuh. Ada ibi, ada sing kéngkén yang penting, yang ngigel masih demen jadi tiang, seger dia aja gitu, taruh sehat walafiat. Yang magending cepok, ben tepuk tangan, Pak, terus tepuk tangan, kan, Bu. Itu, itu. Ampurayang ring semeton sareng sami. Titiang preman saking Pejaten. Ngaturang ayah. Né tepuk tangan. Oh, ini semangat saja. Bapak, sampunang nyongkok kénten sénter, Pak. Diolah sajan tiang, Pak. Bapak nak dingin-dingin awak tiang, Pak. Ya nak luh mara dadi nyongkok mama nawa barang bapak sing dadi nyongkok kéto. Ya sekan masila, Pak. Datang saja, wéh. Penting, kéné bin tiang, lak jadin tiang ditu aturang ayah, dila dia rai. Ya nak ngelah tunang apa dan sini gitu. Yang ngen kadian adan tu dia ganggon nyentano dini tu ngesat kan? Kan adan tu. Pandian bungkus dia. Tukang céngcéng, ya. Tapi dah ada rai kau juang tu. Apa ni rai sing juang tu, rai tu ada bulan tu di sini tu. Tu. Jadi kan, kan gendingan si ayo nggih. Tepuk tangan apa lu cepok? Mantap kan, Bli? Belinya sukses deh. Lele. Eh, beli bagus. Tak mula nak ngaku ni bagus kan. Eh. Aduh, saja tunangan sapidan bilang Beli. Beli. Wedang, wedang. Beli. Ya, beli nih. Tulungin ja déwék tiangé. Oh, siap. Tiang buduh beli kasamaran. Ada anak mukané dengan bagus pesan kenyum manis sekato badan. Bangunan aja. Aduh. Jejeh pasti dia itu. Karena maduan saja dia. Iya. Di bapak di lele, Bi. Aduh. Yakin lagi, Pak. Ada seleb-seleb, Pak. Ya. Aduh. Ya. Ini betul. Tekan, ya. Manis kenyem beliné. Putih ganteng, tebel kumis beliné. Toning ranayang tiang. Dingin, dingin awak tiang. Oh, iya. Duh. Né beli Sunaryo né, oh. Aduh, Déwa Ratu kéné busan, oh. Dia rai Bangkoknya nah. Wéh, nasi tadi kéto di sana ada anak. Oh, kumis itu sebut saja dia rai demen tu. Wih, Déwa Ratu bin satu ubanan. Yang ngono pidan kuris beli. Beli selalu beli puan. Bener suku mangan sajan wéh. Yang jejeh betén ini gembrong dia. Dia ganteng sajan wéh, aduh. Eh, beli makaco putih. Bok lantang makuncir duri. Sesai beli ngebut. Tiang takut beli anak éngkén. Wéh. Sama gitu, Pak. Sepon, sepon. Wéh. Aduh. Mana tepuk tangan untuk Beli Sunaryo? Yang juga, Ibu. Ada tukang sorot. Apa kadén? Tatua ngaba belit. Abuana belit, betén belut. Aduh. Mana lagi nih? Malih magending kapitan. Malih. Yang bin cepok, jangan ini belajar di minum botol tu. Pria yang menawan. Oh, manis senyumanmu di saat kau berkenalan di jembatan lima alamatmu. Kau pakai baju biru. Hatiku, aku jatuh cinta kepada dirimu. Dona nggak gitu, Pak. Iya. Aduh, tahu pada bendera ingat orang ayah. Ini ke penonton demen lah. Dia lain masih demen ingat orang ayah. Ya, selem-selem orang anak. Sing kéngkén lah. Eh, ke mana? Waduh, masih nak ngajuman di rai itu. Nah, sing kéngkén sing itu. Takon bin cepok nak, Yunus pada ngantor orang ayah. Bin begini. Bin cepok nak. Ya? Wéh, udah bin liu sing lah kaé ya. Jagung bakar, tepuk tangan dulu, nah, sareng sami. Ini alim deh, ah. Iya. Iya, dari. Nah, sih, yang penting kan yang orang ayah, nggih. Ketuk-ketuk tangkah beliné, mangatonan jagat tiangé, barasayu dadi ingetan, makadok ngali penatahan. Kenyung manis semanis madu, ané ngatur beli tahu. Gigi gingsa, pipiné suci. Kedaut kena nonela. Ini kan pinggir gini. Ini setengah. Sujati tumpah beli, bisa tatong udah kena tiang. Manis jagung bakar, makan habis karena tanggung baru. Aduh. Tadi hidup, Pak. Ya, kerja, Gus. Beli gula Bali negak onda kesidapan. Sisir kecil, tidak buat gendang. Beli sing peduli dia tun janda beli demen. Kasih tarik tarikan ngalanang aja. Bang, bodoh kan, nggih? Tak dulu, udah kresek, ada gendengan dia lagi. Gendengan buat ulang lagu Bali aja. Lagu dangdut ben ijak. Yang penting tepuk tangan sama lu cepok. Aduh, dong Déwa Ratu. Liang mana titiang titi ngaturang ayah. Ini ngerago itu ngaturang ayah. Ring puri sunyi kuasa pitu. Ngiring lantas Ida Déwa Agung biang. Sané mapesengan Diah Candrawati, Déwa Ratu. Ida Nandana kapining panjak, panjak pati kapining Ida. Nika mawinan liang manasnya. Tapi ké mawinan liang ini kerago. Ida Déwa Agung biang madué lantas Déwa Ratu. Jegég kayu nika mawinan liang manah titiang. Liang kan tiang masebang. Sebab Ida Déwa Agung biang pidung Déwa Ratu. Ring tengah nalas. Surya Buana. Sakti bisa ngeliak, lan liak. Kuning raga. Hei, begeti maro nak belajar mriki. Ya, kan dadi cuci stand kan mriki to. Wis kati nolaan ya, maro ajak roras muruk meriak dini to. Roras ajak, tiang tas bin ajak darwa, Déwa Ratu, tiang manah tiang to kawinan tiang liak. Déwa Ratu, sing saja tiang ai canang. Ajak kene to, ke Setra Gandamayu to mawinan liang masih manah tiang. Kemudian tiang mel-mel pada dia. Paling melah Ida Déwa Agung istri katanginin titiang. Bitung Déwa Ratu. Aratu Déwa Agung istri Palungguh Cokor I Déwa, medal-medal Aratu. Tiang panyeroan Palungguh Cokor I Déwa sampun nyantos niki Aratu. Itu loh, medal ini kayak medal ke mbah. Déwa Agung istri. Rai, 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 batu rai, pisau rai. Adas, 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 malu. Yé, nanya deh gue. Ayo. Beli jani. Sing tawang iya, sing tawang iya. Eh, yang tawang kuat, kuat makan, kadang tak main mita nih. Tawang ini. Yé, yé nih, sira niki, sira niki. Gelah Déwa Agung Istri né, ka pesu ka medal, ka medal. Oh, Déwa Agung Istri malu ngauh Cokor I Déwa. Ah, benar. Yé, lemo ibi nak kéto puan. Wéh, yé, yé. Nah, jangan masuk ke kakén jelema, kakén jelema. Yé. Sugih né, matur né. Ratu Déwa Agung Istri, selip titiang to. Kéné bawa panyeroan kangin kawung kan. Negak, né Gusti né ka pesu ka medal, negak, negak, negak. Mangkin matimpun ya kénten. Ah, né dadi panyeroan, dadi majujuk tawang né. Aduh, Mémé Ratu, dija. Keblak-kebluk masuk kéné. Aduh, Mémé Ratu, aduh, aduh, aduh. Nah, kénkén né orang negak né, aduh, aduh, nah kenapa né? Jepit to, jepit to, muncul to. Wéh, apa mah jepit? Yé, sing dadi orang-orang, ah. Eh, lengah né sesai né ngigel, apang sing majepit tawang né. Apa napi to? Tegul kuri di tali rapia. Ratu Déwa Agung Istri, seken-seken tali rapia gono, ngonteng cacang, cang, cang, muncul dah to. Apa tawang né, nak aman di tegul né. Di tuun kangin betul caplus taliné to. Kéto, durus to. Ayo, durus to. Wéh. Kan, ai, ai, kenapa né, kenapa né, ai, ai, kenapa? Terkejut ya, terkejut to. Terkejut né. Dia penonton to, mau komén to né. Komén kenapa? Eh, Dé Rai. Sing bisa boleh Déwa Agung Istri ya. Ada kénten, Bu. Bu, dia pedang-pedang pengatur selop kénten ya. Kan banyak cara artis tawang né. Oh, nak cara artis, Bu. Cara artis. Kan banyak cara artis. Eh, nyak. Oh, ya, di atas sing artis, yang penting banyak cara artis, kan tawang né. Oké, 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 dulu. Ayo. Ayo, tepuk tangan dulu. Nah. Ayo, tarik. Pakétan, pakétan. Nah, nah, nah. Plak, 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 plak. Yé, nah, nah, nah. Maklum nak gladi gas né sing mesti kéto. Ratu, ino Ratu. Swastiastu semeton titiang sareng sami, mana dumun tepuk tangannya sareng sami buat penabuh titiang luar biasa. Sira teluné penabuh to, wih, Ratu. Semangatné penabuh latihan ngantek kari ha tawang né. Yé, nak ulah semangat lé pidan to. Aduh, swastiastu Bapak, né yang né jededek né. Ini swastiastu. To agat to kok, kuliah yang masih lo to. Akan tuni nyongkok bapak né, wéh. Ngelénténg ke di sénter. Wéh! Wéh, né ngelénténg, ngelénténg. di mana kéné? Jangan ada orang yang ngelénténg-ngelénténg. Eh, nah, Ratu kalau ngeras kan, nak, lo sedang kéné ngelénténg kéné di mana? Nah, sing dadi orang lénténg. Engkén? Ngeléndok. Wéh. Eh, sadar ngeras hati Palungguh Cokor Déwa. Swastiastu, Bapak. Coba hadap sini. Bapak. Aduh, kumisnya. Eh, iya, iya. Coba, coba. Apa orang ni ngalih hawa, ngalih hawa apa orang ni? Nak sing dadi nyongkok. Mengéngkén. Masila. Yang nak lo mara dadi nyongkok. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Paman hawa barang. Wéh, barang apa? Yé, barang apa? Pan, pang manangin. Eh, ané kéné-kéné nyén tertarik. Nih, modél kéné, umur segini nyén tertarik. Eh, iyalah. Eh, yang sing tertarik. Adi gitu. Ané tertarik tawang. Engkén? Nih, ané negak nih, apa kaméra nih. Oh. Ayo. Kalau dilihat dari segi lato-lato munyinya beda. Oh, bedanya kayak gitu? Lato-lato kan teketek-ketek, aman bapaknya, sing nu teketek-ketek. Engkén? Leklok, leklok, leklok. Wéh, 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 sing lah gaé ya. Oh, bukan-bukan itu Dani tuh. Wéh. Sayuakti, Pak, Bapak. Dados yang mataken. Yakti leklok, Pak. Nih, Pak, dagang nih. Seken, Pak. Tuh, biasa percaya coba édéngan malu, Pak. Wéh. Sing lah gaé. Apa édéngan, apa édéngan? Eh, kan apa buktian? Eh, sing dadi gitu. Pang sing cara barong Singapadu, tawangi. Engkén? Buluné putih, ikutné kenyir. Tuh kan barong Singapadu, yani dadi barong Singapadu lén. Engkén? Muané putih, limané putih, limané batisné selem. Yé. Lah pasti bakal tadi. Yé, kayak coba kéné, kéné. Wih, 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 wih. Coba kéné malu kéné. Kéné, kéné, kéné. Siapa patuh jegégné jak panyeroan Palungguh Cokor Déwa, dan saru tidak agak muan, agak putih tuh. Yé, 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 yé. Tuh salahan tiang tuh. Adi nyak mah yé. Iya, kéngkén? Adi nyak melengis ke kéné. Eh, Palungguh Cokor Déwa ngurut-ngurut. Yé, yé, yé. Tuh nak masalah itu tiang kadak anu telepon tuh. Nyén ada nyén telepon. Tuh, panitia tuh. Panitia? Nyén tuh. Sak masih banyak ada tuh ada ada. Adi lah, Bapak tuh jelek kok nih. Nih, nih. Kondén calonarang mulai noangi. Engkén? Adi suba ilang bisa. Sudah lawan. Bola, bola, kan apa? Oh, tidak bisa mayu-mayu tuh. Eh, awas, apalagi tuh kalau dia anak jempol ya. Tuh, bahaya tawangi, bakat nyampahan orang leklok-leklok jadi suba ilang tawangi. Sing bani apa kaméra no ni? Yéy, dia nawang itu jatuh cinta ya. Sing ngalih apa kaméra. Iya. Nih, ini kenyem-kenyem nih bapak nih, jak di depan nih. Ini di jero nih. Ah, Swastiastu. Ada ibunya nggak? Eh, mereka nak kan? Ada ibunya. Eh, kan metakon malu. Wénten ibunya di mana? Serius, yang penting joh, sing kenapa? Ya, wéh. Saking napi, Pak? Jero, saking riki? Oh, nak uli dini to, Mas? Ini, ini. Udah itu ada jauh dulu, baju koleksi. Aduh, kata san berondong. Nak mata ni usah. Eh, aduh, Mas, mréné, Mas, saya kenalannya aku tuh. Aduh. Mas, mréné ya, awas kamu tak ngibing ya. Awas ya. Awas besok nanti kamu. Eh, taplus. Yéy. Sing lah gaé ya. Nak gaé ada pelih lek-lek kemo melingga ke main lah laku. Nang sini sini loh. Yakti nggak ada ibunya. Yakti nggak ada ibunya. Beneran nggak ada ibunya. Aduh. Yé, yé, yé. Yé, kok gitu kamu ya? Detakonang. Aduh. Apa ké tiang sayang ké beli? Aduh, sayang, wéh. Yé, yé, yé. Wéh. Ini sing lah gaé ya. Sing juari tawangi. Adi sing juari? Sing ngajak bapak nih, sing juari. Engkén? Sugra nih, sareng jero pecalang nih, kededek nih. Ih, lu ratu. Nih. Jangan tungkat pecalang. Nenek cemburu ya, le bapak ke pecalang ngedesem di duri cang benan ya rayu, wéh, gitu. Ah, jadi. Alih, ayo, alih. Harus sing bani. Nah, alih. Bani, alih. Ini magending, magending ini. Gending? Magending. Gending, nah. Magending apa ini? Koné Agung Wirasuta nyumunin ketemu koné ya dini. Oh, nyumunin ketemu. Inggih, semeton titiang sareng sami, mana dumun tepuk tangannya sareng sami. Inilah penyanyi Bali kita yang cantik jelita, berparas ayu, berkulit eksotik, dengan judul lagu Nyumunin Ketemu, Nyumunin Ketemu. Sama. Ini adalah Madé Rai cantik jelita, Pan Sumi. Wéh, Pan Sumi. Men kan benar, identitas belakangnya tuh harus ada. Oh, gitu. Mau anak nawang Pan Sumi, oh. Kalau tiang sih Pan Sumi. Men nyén? Madé Rai. Madé Rai nyén? Ya cantik lah. Cantik, misi belakangnya nyén? Oh, Madé Rai cantik jelita. Cantik jelita? Ya Pan Sumi lah. Yé. Beli. Nyumunin Ketemu, Madé Rai cantik jelita. Nyumunin ketemu. Ngudiang ngelah rasa kletak bayuné. Rasa rindu. Rasa sayang kén ragan beliné. Rasa elek di hati. Nanging elek tiang mesti. Bapak pecalang. Éh, bapak pecalang apa kadé? Mengkéngkén? Ya, Rai, ajak melali cepoknya. Ya, di jam lali, Pak. Éh, Dé Rai bang muak nah. Kalau bang di gunung. Wéh, ada Dé Rai dagang gunung. Sorry ya. Bapak pecalang, dados tiang metakén, puskesmas joh, Pak? Oh, joh. Malih jebos atau bénjang periksa nggih. Ada kénten? Kan nyaplok busanya nanti. Éh, kan, kan, yang lah, masih kan dia cuma tahu gitu. Ah, bang, ya. Bapak nagih madiman sareng niki, Pak? Éh, mara nak ramé ngundang sing, ah, busan. Dé Rai saru-saru, bén dia, Dé Rai di bedang pangkok nah gitu, ya. Yakti, Pak. Éh, masa niki kan tiang béndan, niki lah caplok ya, Pak, caplok. Wéh! Caplok, caplok, sing dadi orang gitu. Sing dadi, seorang cewek tuh harus anggun, wangi. Apa buin alit-alit di depan harus memberikan tuntunan yang baik, wangi. Ini ngaba sesari, ija sesari ini. Éh, udah pisan lagi, ah, istilah baik ya. Pokoknya ini medanda punya aja alit-alit nih busan. Nu belum beli gondon sang dini. Yé, satang 15, éh, terus bang daso tali, 15 nih. Ayo. Nyén bisa nyaplak mati 5.000 nah. Aduh, dia dini ngoyong, dia dini ngoyong. Cenah batisnya dini di kamar. Wéh, ayo apa sih kena? Éh, nah, coba dini laku coba. Bukan sih kena. Iya, coba dini laku. Ya, unang kena tuh. Bukan, Mas. Ayo, nih, nah. Satu ditambah dua. Tiga. Ayo, main, main. One Piece, main. Bagus. Wéh, ini apa, Mas? Dua ditambah dua, udah, udah. Main, main. Main, One Piece, main. Main. Di sebelah itu. Ya, udah apa, Pis? Buatnya apa sesari? Yé, buat sesari. Nyai nyemak sajan, nyai duang tali ya, bos, lah gaé ya, lak jadi ini. Yé, sorry. Mari kéné, yang orang ini. Ayo main kasih. Main, main. Tiga ditambah tiga berapa? Main, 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 malu, main, main, ayo. Ulang, empat ditambah empat. Main, main, yang cewek, yang cewek, main. Sini. Sini, ya, ini, ini, itu, ini. Main, bos, main, main. Ah. Ini kudonya apa, Pis? Nah, sini, ayo. Éh, main, ayo. Ayo. Main, main. Ayo. Agus, main. Oh, ngalih, ngalih, ben ngalih. Yang SMP, lima tambah enam. Aduh, SMP sing nawang, main, ayo. Udah. Ya, main, naik, naik. Dan ini berdua sih, kan? SMP, kan? Éh, tawang ini, ini pasti kembar aja dua. Kembar? Melihat nah tinggalin dari segi cukuran apa tuh, tawang? Wéh, kamar gunting ya, mana boleh masuk? Ih, tawangi cek-cek dini ulung bangké no ni. Wéh. Nah, ayo. Agus kelas kuda. Namanya siapa? Lanang. Eh, nak belum lanang, dia nak belum wani. Ada, ada lanang. Oh, betul, lanang. Lanang. Sastra. Sastra, lanang, Sastra, Manggék, Pan Sumi. Wéh. Nah, ada lah identitas. Oh, nggih, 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 sedikit tuh. Sama siapa ke sini? Kakek. Oh, kakek. Sama kakek. Dari mana? Payahan. Oh. Eh, Gusti né, langsung Bali nggih. Ya. Gusti lanang. Gusti lanang nggih. Oh, putu. Iya, kan? Ning Arsi. Kelas kuda, Gus? Agus kelas 4 nih. Kelas Kelas berapa? Yé. Tapi gedean kelas 2 ajak kelas 4. Iya. Ini kelas berapa? Yang ini? 3. Kelas 3. Kelas 3 apa kelas 3? 3. Aku kelas 3. Aku saking napi? Oh, betul. Oh. Nah, beli tahu malu. Bisa Agus ngorang cengkéh, ah. Cengkéh. Yang keras, cengkéh. Cengkéh. Cangkuh. Cangkuh. Kencur. Kencur. Cengkéh. Cengkéh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Yang bisa Agus ngemah pang empat, cengkéh, cekuh, kencur, cengkéh, cekuh, kencur, mendapat 10.000. Yang cepat ya, cengkéh, cekuh, kencur, cengkéh, cekuh, kencur. Satu, dua, tiga, ayo. Yé. Dingin, Agus, dingin. Kebus dingin. Ada ini kéné, kéné, kéné tuh. Tumbasan paracetamol. Yé. Ini kelas 4 bisa ya, Pak? Ya, Pak, kan ya, lumayan loh hadiahnya. Cengkéh. Cengkéh. Cekuh. Cekuh. Kencur. Kencur. Pang telu kan, Gus? Mana so tali cengkéh, cekuh, kencur, cengkéh, cekuh, kencur, cengkéh. Satu, dua, tiga. Cengkéh, cekuh, kencur. Cengkéh, cekuh, kencur. Cengkéh, cekuh, kencur. Ada. Tepuk tangan, kalau tepuk tangan. Sudah benar, tapi cekuhnya nggak cengkuh ya. Lagi sedikit saja nih. Iya. Ayo lagi. Dua kali yang kencang, cengkéh, cekuh, kencur. Cengkéh, cekuh, kencur. Satu, dua, tiga. Cengkéh, cekuh, kencur. Cengkéh, cekuh, kencur. Ini Sastra mau? Mau lagi? Lagi sekali? Mau ya? Lagi sekali. Oh, udah mau. Hadiahnya ditambah nggak mau? Beneran? Bener. Pasrah, Merawangi, lalit. Yang penting mentalnya bagus, yang penting ke depan. Kayak keuangan nih, Pe. Eh, ini nggak, Agung Gusti nggak nah. Ya. Weh, ada ya orang nggak nih. Eh, mani alih ke Karanganyar, nah. Eh, nya ke Karanganyar. Eh, sorry. Ayo. Aduh, pas 10.000. Jadi demit Palungguh Cokor Déwa, kadung jangan orang ayah kok. Masa ke orang tani nggak mau pipis? Semua ya. Wéh, nyén orang demit. Eh, ini kadang tuh. Ayo, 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 ayo. Demit, demit nih. Ngencang orang demit. Aja cang orang demit, itu betawa nih, cang orang demit. Aja, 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 demit aja nih. Wéh, wéh, wéh. Nya ada orang ayah. Ini ratu. Aduh, kéné suba ngelah penyeroan. Aduh, seliwah. Nya kalau kita nyebelah, kita nyebelah nih. Main nang atur ayah, udah nyebelah nih. Mai, dena nih ngambul, mai, mai, mai. Para monto kan nih ngambul, nih nyali gara-gara nih usah nih orang di depan. Wéh, nya ngambul, nya ngambul. Wéh, cinta kain, mai. Eh, Dwagung Istri, aget yang panggil gue pisan. Kok bisa? Kenapa nggak penting? Kok bisa nih? Iya, eh, dia lain, gue kang apa gitu. Aget kenapa sih kena? Eh, nih, bapak lintuni tuh, tukang ané nih. Menagih kéné ya. Nih, Ratu, kadén tak unén-unén di jembatan ngetén kelon, nih, medal. Eh, sekan, oh. Aduh, tanggung tadi mau. Sing jegég, Pak. Jegég, dong. Oh, dia tukang kenyem-kenyem, kagak digasang, jadi dia tukang. Ané cén nih. Ini bisa kelon nih. Rindu, mengapa rindu hatiku tiada tertahan? Kau tinggalkan daku seorang. Dwagung Istri. Yé, yé. Aduh, sok. Dwagung Istri. Yé, bisa pelongan satu. Yé, dia mau pelongan gitu, kayaknya mah jekek. Aduh, tak sing badi. Aduh, lak jatin tiang, aduh. Oh, jalan lep-lep ya, tuh. Yé, yé, yé. Cara mulih, no. Masa aku? Ah, Kang Mas. Nah, ini nama gatal nih. Eh, gatal-gatal kengkang, yé. Tunang kang ditu, sa. Adi liu nyi, biar ka kéné koban nyi liu nyi lagi. Eh, liu-liu saja, jangan tunang apa kan, Den? Oke. Oh, tuh. Nak ada penghibur keni nagih. Jogét kejap gitu, ya kan, dia pecelek, dia pecalang nagih. Ayo beli jogét, beli. Ini nggak jogét, jangan yang pengibing nah. Yé, suami masa ada lain tinggal jogét. Nasi keken nak cang lemu masih tinggal jogét. Oh, tuh kan. Eh, cang yang pengibing. Nah, ayo. Ayo, silakan. Nah, sing kéngkén apa polih ngaturang ayah ngiring semeton titiang lanang istri. Ngiring sareng-sareng ayah mas. Ya, Mas Jonas ini tadi mana dia? Eh, beli, beli. Main di sini olah saja. Saya tadi itu apa beli? Nah, dia marah kan dia. Ayo. Ratu Déwa Agung Istri. Malih pisan, mana dumun tepuk tangan. Tepuk tangan buat pengiring. Aduh. Nak ini seni. Yé, sira nemunin di pejabat, yé. Kesenian magenep ada di Tawangi. Onyang ada tuh. Karuan ada pakar seni di Pejaten Tawangi. Sayuwakti Ratu Déwa Agung Istri. Pamekasné. Iya, kelawan gelah Tawangi. Sayuwakti Ratu Déwa Agung Istri. Puniang Palungguh Cokor I Déwa gradak-gruduk sareng titiang. Medalné Palungguh Cokor I Déwa sakadi semeng, Ratu. Nah, Bibi. Witung Déwa Ratu. Ratu Déwa Agung Istri Palungguh Cokor I Déwa. Medal Palungguh Cokor I Déwa sakadi semeng. Witung Déwa Ratu. Palungguh Cokor I Déwa sampun mangkin. Titiang lajang, Ratu. Beneh, Bibi, Ida suba nawang ada gelah dini kiring ibun gelah. Sayuwakti. Sing nawang ibun gelah. Nggih. Nak sakti. Nak sakti, nak sakti nriki. Ten wénten nyanang padot. Ten wénten nak. Jalan jadi tangkir ibun gelah. Durung mamarga titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Durung mamarga titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Bawa cerita itu. Jam satu orang. Sesuka iraga dini. Ring Agung Putra. Né wénten ring Puri Candra Buana. Ini kuliah ati buku jani sing itu. Man, bin katurang ayah. Wéh, buah kedondong numpun niki, tepuk tangan, pun. Ya, semangat. Niki, ini, katurang atau ayah. Wéh, semangat, makejang. Duh. Yang mana? Kita pada mana ini, mana katurang ayah. Sing beres bakti ring Ida sesuunan. Duh. Ini udah iraga sih itu. Iya, amak ada buka jari nih. Ada jari. Ngelah raga adia ukur sing itu. Yén sing bakal tiang tulung, kok. Itu dané makejang dini. Sing nyak bangun, sing ada. Sudah, Bruno, ya sing nyak bangun. Nah, jadi kejang tulung, ke tempat dapur, nah. Ya, ya bangun. suba tajeg Sang Hyang Suradipati, cai jeg taén kliut-kliut to kan. Yén ba tangkil nrima gajih aja paling malu cai. Duduk, duduk. Tiang ngelih, tiang ngelih, tiang ngelih. Wéh, semangat ya, Dut. Ya, garas gimana ya, Dut? Ngoyong-ngoyong malu, Li, yang nu mapupur nu, Li. Aduh, sing ten malu tangkil ring Ida Susunan. Ini, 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 ini. Tawang tunang cang paling dadua, Li, lek cang pesu, Li. Wéh, wéh, mara ci pengawal, wéh, mulai tunang gitu. Ada dangin itu di beten gedang tunang cang besik, Li. Iya, dah, Dut. Bu Depa dah, Li. Wéh, mara cang main cepok aja lah tunangan gitu. Kéwala lacur cang, Li. Iya, Dut. Cang cara dadi dayang kasur pidan Gus Truno, Li. Oh, gitu. Cang manginengan ke Pang Depa melaibang, Li. Waduh. Turut minsik tunang cang dauh né, Li. Contoh, contoh, contoh. Tuh, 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 tuh. Ané baju badeng tuh Bu Padmi adané, Li. Eh, mantunang deh lu. Ah. Cang kalahan masih kan beli Dék Bagong, Li. Bagong ya? Kalah, cang, kalah. Aduh. Itu sebenarnya. Bu Depa man sebutan cewek macan gersang. Oh, gitu. Tawang beli artiné macan gersang? Apa dia? Macan gersang artiné manis, cantik, segar, merangsang. Ya, aja, Dut, manis senyumnya, Dut. Ayan Bu Padmi, cewek pandai sugeng adané, Li. Gitu. Pandai sugeng, pantaté gedé, susuné ageng. Eh, penonton, bapak-bapak, bapak kedang dong, tepuk tangan mana dong? Karuan 500 penonton. Jani jam pesu, Li? Jani pesu, Li, Bang Jut. Di jam pesu andang, Li? Di tengah tadi. Wih, di tengah? Oh. Sing gedé tanggung jawabnya. Oh, sisi, sisi, sisi. Ah, sisi, Kang Wah. Iya, Pak, kan kerambomnya. Masa déwék, Kang, Li. Hidup dadi manusa. Sayaga, Li, sayaga, Li. Beli motor siapa, Don? Utama iya. Senyum-senyum. Tenang, Cang. Senyum menandakan bahagia itu. Oh, gitu. Nepukin Ketut. Apa dong sok tidurin cang san, Li? Anu, pusaka ini. Swadarmaning iraga urip dini di jagaté, Beli. Men kénkén, Dut? Sing ning iraga dengsap tekén ané madan sesana. Kénkén sesanan di déwék, marekan dini madan di Candra Buana. Saja pisan. Kéto masih, Beli, i déwék sing dadi lempas tekén ané madan tata susila. Ané cén kabaos tata susila? Iya, Dut. Tata ingaran cara, su ingaran luih, sila ingaran tingkah. Patut digamel di gumi sing kéto. Saja. Kénkén patut ni déwék maparilaksana utawi amel matingkah ané luih tur utama, pang sida gumanti déwék dadi jatma maguna dini pamekas di masyarakat. Pang dadi lakar iraga sing kéto. Saja, Beli. Masyarakat menggunakan iraga. Ngawe kasrayan tosan jagat. Sabda Bayu. nanti makeplak kamerané. Eh, jaja gina, jaja kiwal nih. Ikan, Lot. Jaja gina, jaja kiwal. Apa ini? Meli mako di Beringkit. Bapak pragina melayan malu jamal. Rokoké malu duit. Ngedesem pandepang isi kecak. Baru pain di. Patuh kasa sarecan. Iya, Lot. Patuh nyuun tanah masih. Ah, seimbang dia. Cang di Penarukan nyuun tanah. Ya uling ya ganggu kutang sanggah kutang kemulan. Sanggah apa kutangé? Sanggah sun bicara. Sing dadi sing utang sanggah kalau salah. Ngoyong Nelly. Malu orang cang kita masih lan, malu leader malu sing ada. Ah, ada. Paman masih ada kok. Nah, gitu. Ini banyak-banyak ini sih ada tuh. Boleh, boleh, tuh, kejang tuh. Pada egan tuh. Oh, senyum bermanis smile gitu loh. Wih, wih. Cang, aduh. Adi Ayu Ting Ting dini ngoyong. Sama gitu, beli nggak tunang tuh. Beli. Oh. Eh, kalah cang artiné. Lawan artiné Ting Ting. Apa nih? Bin Ting Ting angin, bin Ting Ting kau. Ting Ting kasihan yo. Ada nih. Ada si kau ibu eh. Iya lah. Ayu Tong Tong. Kayak gitu, Tong. Ayu Ting Ting, Ayu Tong Tong. Langsing moglong. Ah. Yén kéné moglong ibu eh tawang nih. Iya ya. Yén kéné bokong neg semok. Pulangin busung. Pulangin amuk. Pulangin ibung apa besu? Gebogan. Oh, oh. Gebogan. Gebogan. Oh. Oh, ke dalam jalan malu. Oh, gitu tukang jalan. Oh, tukang malu. Oh, nah. Brekso, bekelo, makin Oke, ya. Terus. Pan telu nyén meliner uli. Sing. Bin mani saget beli mulih ke dalem puri sing beli melajah murwadaksina. Oh, nah cang kal terusan baru dicoba nih. Mana, Bin? Kal bekelin cang gitu. Nah, ada, abang ini. Iya, iya. Narendra Atmaja. Aduh. Mare. Wah, ada Cibangke, cang sini, mana, mana. Wah. Tapa wana. Ah, adih, cang ada di malu. Nyén orang beli bangké. Beli. Cai bener. Nah, ini lagu sih. Oyong nih malu dong ya. Opak cak mana dia, nyen cawaban menghibur baik. Oh, nggak tahu. Beli cak sebentar lagi. Live nih, Oh, beli kepopoan jalan beli golok. Ngadep pinang di benua. Ngadep pinang di benua. Artinya? Meli susu numpang oplet. Aget tiang dadi pragina. Mara pesu mala karpet. Ah. Ulian sueca panitia. Saja itu. Ah, panitia sueca. Lah pantun masih ada. Oh, beli lah. Lah, mau kalau beli lah jahen. Mesti apa 300? Oh. 300, 300. Lah. Oh, kalau belah. Oh. Wah, ya itu nih. Beli jamu, beli kepiting. Beli jamu, beli kepiting. Senyum-senyum kamu tetap selfie. Itu mana? Meli jamu, meli kepiting, senyum-senyum kamu tetap selfie. Selfie, ya. Adi sing nyambung. Kan selalu bersenyum dia tuh. Aduh, bulan 4 nyaplir ada itu. Oh, 16 tuh. Kita sih kalau saya balik, biar lah beli. Kéné cara nang pantun. Iya. Ah, kéné. Kok ada kupu-kupu melayang? Tawang kupu-kupu melayang artiné? Iki lho. I love you, sayang. Ah. Apa, Ben? Oh, kéné. Apa, Ben? Eh, kedis makeber tinggal di punyan kayu kéné tu, belalu. Kedis makeber tinggal di punyan belalu. Ah, carang papat. Oh, carang papat. Uling cerik, cang bungker nih, di balun nih baru papat. Ah, tu kanggo, tu kanggo, tu beneh tu. Ah. Kalau itu. Kecocor belulang aluli. Artinya apa? Tali tiing mapet-petan. Pocol tiang ngalih anak balu. Garang cicing ajak melipetan. Dut, Engké. Pidan tugas beli nak ngelah mesti jurus beli. Maksud beli ya? Ngelah jurus ngerayu wanita. Tugas beli ngalih Mén Ninah. Ah, engké cara beli. Oh, alih pidan kekuripan tu sing ada. Mén Ninah nih lo kan? Oh. Apa mémén cirian? Sing Mén Ninah. Tuh gitu sih. Oh. Oh, sing dadi lompo. Jurus jauh angon dia. Jurus jauh. Oh, jauh. JAUK. Ya. J semalu. Jet gedé. Oh. Jet gedé. Gedé ya. Sorry, Pak, ini mau belong sandro. Oh. Oh, nah, jet gedé. Tugas tu nak gedé jet. Jani sih. Buat lah jani. Buat lah, bukan tegak ini. Ada Bu Inah niki saja petegakin jet lah pes-pes. Bu Inah. Bu Inah. Orang tu. Se-JA. Alis ia medon intaran. Ada beli demen. Di saja. Di saja nyak medon intaran. Boleh dong. Oh, saja. Tut A, U. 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 Ulet ia magaé. Ulet magaé. Oh, sekalian ulet magaé. Hah? Dija jang pis cang jeg bakat kan? Saja Bu Indah. Oh. Oke, yang lepis. Kalang di beten CD bakat mana? Kep di bakat. Bu Indah ulet magaé. Semengan magaé, tengahin magaé, peteng bisa das lemah nagih magaé. Ah, sing. Sing magaé. Koné ulet magaé. Ulet magaé kéto sih. K. K né terakhir sih itu. Ah. Oh, K terakhir. Yén suba lantas ulet raga magaé kan? Ah. Nah, raga lantas sugih sih itu. Apa kéto yang nginang beli? Kaya. Kaya raga. Matre lah masih beliné. Harus kéto masih. Icang lén ngalih kurenan. Iya kan, cara uling Soaran Soling. Né, Soaran Soling Kak Sunari uling di Sanggulan né. Oke, betul. Nong neng nong nang né. Nang. Nong selalu jangan nang. Nang kan. Nong. Nong. Iraga harus dua gendong. Oh, iya dah. Oh. Ya sudah dua gendong berarti aluh iraga ngerayu nak aluh. Sud nong neng. Neng. Suba lantas ya nyak lo masih nang ukuran gandeng ya. Bu Indah uling jumah, ia ngajak mai ka Pejaten. Neng. Sud neng. Nang. Nang. Nong neng nung, oh, nung, nung. Nung. Nong neng nung. Nung. Nangka di Pejaten. Bang, ia lindung. Ah, saja. Lindung. Nong neng nung. Nung bang, bang lindung. Sud nung nang. Ah, suba bang lindung, ada sawetara pitung bulan, Bu, pasang kendang. Pasang kendang lah, mobot tapi Bu Indah pidan. Ah, suba sedang, ning, lahir si cabang bayi, ya lalu harus dua magending. Singan, ané ada di sisi itu. Wah, saja pas boyongné beli. Yén kéné megah, itu ya, itu, tujuh wali buku jani, uling pidan beli ngayah. Wéh. Itu tak konen, cang wali. Do, cek cai sing itu. Ah. Beli kan heran, kan itu, ané sareng sami. Apa kada heran? Semangat luar biasa. Oh, uli semangat, suko. Lu mati celiang, Bang? Lu. Lu mati. Wih, kenapa, Li? Udah kuintal tuh, Li. Oh, tang kuintal? Oh, kuintal. Oh. Dulu celiang. Oyong nén, Li. Serius? Oyong nén, Li. Iya, Kak. Iya. Iya, raga dadi sing nengon-nengon ngaturang ayah. Iya, kan? Oh, cang lah, jadi tunangan binsik, Bu Dita R dan apa ya dini nah? Bu Dita R di mana tadi, Kak? Oh, dini ya. Ah, main malu, main, main malu. Kok kalau sing dah tepuk, kok kalau sing dah tepuk. Ah, ya, ya, ya. Main lu. Main lu, Bu Dita. Main lu. Main lah. Pada jak menghibur, kalau sing dah tepuk, main, main, main. Main lu, artinya. Oh. Main lah, main, main. Pak, Pak Dita R, jangan dulu. Apa? Ih, dua Pak Dita R tadi pejalan di dulu. Ah, sekegen, Bu. Main, main, main. Ayo, sini. Ayo, sayang, Bu, manis. Ayo. Sayang. Ayo. Ayo. Ah, coba kau tepuk tangan yang meriah nih. Iya. Niki Bu Dita yang lagi juga nyelolet niki. Kalau ajak duet nih cepok nih. Mas, ya, ini sih kita main ya, main ya. Tadi sih nak gitu. Tawang beli. Iya kan? Ini Pragino nih masih beli ya. Oh, main. Itu jejak yang nusi rabies itu jejak. Dan bidan, ya bidan yang saja demen Bapak Canal jadi sing no. Ah, perlu suntik depan dulu. Nih hati-hati beli nih. Ah. Yang cegut ti loh, yang cuman mek sih, Li. Ah, nasi. Ah, mak, mak sih. Dong nak melaib. Moyong tuh pendeta. Itu moyong iya. Ah, dong melaib. Pendamping siap. Ajak duet ya nih. Ajak duet asli. Ah, sing gengken. Bu hidup tuh mek, Li. Cang ngerayu Bu Dita, ngerayu Bu Dita. Bang, yuk, mixing. Nangis sih, ya. Kalau pegang ini, hati-hati ya. Ini kan caranya, Li. Ini harus pegang. Oh, ini kan ngenangisi mik nak bajang, nih. Ya, nak tua kan gombal lo saja. Oh, gombal ini. Ya, siap, siap. Bang, nak Bu Dita. Ya. Jangan malu ya. Ah, Mak, main dan nih, ah, sini, sini. Beli di tu. Ah, beli dari batu-batuan. Ya, cang sini. Eh, cang, cang dini. Yén ada nak jegég, cang bang dini. Ah. Yén ada batu-batuan, beli di tu. Nah, beli kanggo dén. Jegég sekadi bulan, dija buin beli mengalih. Jegég sekadi bulan, dija buin beli mengalih. Kulit kuning gading, alisné madon intaran. Beli sanget tresna, kapining raga Udi Negara. Tadi jok saja, uling Negara. Wow. Jawab. Ah, bisa ya gending. 300 nggak gending. Kuda Bali bagus bahasanya ngejong tiang. Kuda Bali bagus bahasanya ngejong tiang. Jangan, Bang, deh. Iya. Kenyem manis adi ngenalahan kumis Bali sira kenueran. Bali adi ngelahan. Tiang Bali kuasa. Jalan gelahan bareng gumanti bagia. Betul kan? Dong lagi, yo. 300 playbook di tai. Orang sik, di itu kan, ini tambah ya benar. Udah, cara mau telemik nih beli. Sik, sik, tadi besik. Ah, jangan. Nah, jekoknya nganggo pang gede munyi. Nah, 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 tadi sih. Kéné nya. Tadi sih nengok-nengok ada orang gending. Oh, sepalana. Cak hibur. Sudah nih. Oh, hibur banyak, eh. Kecoba-coba melempar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba-coba melamar gadis, gadis ku lamar, janda ku dapat. Iki piye, iki piye, iki piye? Wong tua rabi perawan, perawané yén bengi nangis waé, ambar geladi karo manuké. Manuké, manuké cacak ruwa, cacak ruwa, ruwa buntuté, buntuté sing akéh wuluné, yén digoyang sur, sur, aduh enaké, yén digoyang sur, sur, aduh enaké. Li, adi kerauhan ya nin. Adi ngejek-jek, Li. Cara lindung kena setrum. Oh, kengken apa bener, dong? Li, mikir ibu ada ngene. Ane bedor kik, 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 kik. Beten keprit, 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 keprit. Saja, Rot. Pedah bapak ning sap tadi ngerokok. Oh. Umuh cang sorot ning duni. Mai Pak Penarukan sorot tiang. Oh, yang Penarukan. Wastan titiang Ketut Rain Bagus. Rain Bagus. Mémén titiang Mén Nanik dagang uyah. Uning dagang uyah, mén tiang ada bawa keriting, tiang belah mémén. Sawiréh aja pajalané buka jani. Sawiréh aja pajalané buka jani. Paling malah ojéké tegakin, kriya pang énggal teked di poliklinik. Ibu bidan dong tulungin kurnan titiangé. Pasangin KB pang sing kanti belih, wiréh suba pat-pat ngelapi anak. Tarik, bro. Serore, rore, serore, kesak, jok, jok, kesak. Ah. Penabuh titiang luar biasa. Yén suba kéné, nyén pelatihné dong, Li? Ni nyama. Nyama uling dija ni disuda. Ada sudah ya, latih. Oh, kita. Udah 3 bulan nih. Pang idang nih, anu masih. Kak. Masalah, ah. Pertanyaan gedé ya, cang bedak masih, Kak. Gedé sih dia beli. Tukang kecek akal belah namping Yakult gedé. Iya, oké nyuang Yakult nak uling tuni. Pregina yéh nyembangé. Yan apa kadén gaé parekan di becingah, jelema sing bisa nyingkat waktu ni jam 22 suba. Yan petani ngudiang, yan manéga ngudiang, yan cai kéngkén bener ni cai dadi parekan. Nyén ngotonan, nyén ngotonan, nyén ngotonan, nyén ngotonan, nyén ngotonan, Li. Tawang sedang dulu aku sedang makolem ngetu. Nyén ngotonan. Keluung ban cai uyuh di becingah yan gedeg basang cang kemplong ké nyebut becinya. Yan beli gedeg. Ban beli kemplong saja. Kéngkén ban beli. Peres nasné. Peres nasné. Nyén lagi peres ci. Bungut cai dong. Nyén seluh cang terasinya angget ya. Wih, yén yo beli lo dah. Kéngkén carané, Li? Yén yo nyeluh beli kikih. Kikih. Pesen dari yang lengis. Wih, langsung tanusin. Ada kertasnya. Ya, lamis, lamis bibih punto ni betul. Tur sing kena ban cai ngeting gelah. Ada. Bahasa Indonesia, Bang Beli. Eh, sepatu, sepatu, sepatu. Sepatu, sepatu. Sepatu, sepatu. Sepatu. Oh. Nak sepatu kéngkén, cai mapeta? Siapa itu? Bas gencang, lecang bareng ngeraos, Beli. Ada apa, ada apa? Berarti sing nawang bahasa Indonesia, bahasa Bali halus, Bang Beli. Eh, seru. Seru. Itu jam 5. Kejit. Gelah sing ada lén Radén Putra ané nyéncéngan jagat ini. Ni buané ngemaling céngcéng dini di buana, Li. Nyén orang céng maling céngcéng. Paling sing katurunang magamel céngcéng nak pelaibané. Ilang nugusné. Ilang. Gelah ané nu wengko jagat ini di Candra Buana ané nyongcongin bungut. Bin busan nyéngcéngin jadi nyongcongin. Cek ngenah ni, Li. Sapa sira puniki? Gelah sing ada lén, Radén Putra ané nyéngcéngan jagat dini. Ih. Dwagung Gedé Palungguh Cokor I Déwa. Bener. Lakar kija mara teka. Ih. Nggih. Ya, jangan tuh. Anaké atur panjaké makejang. Pamekas tepat anak panjenengan purian yang makaman poléng pang macina buat pemedalan gelah. Tawang, Beli. Iya tuh. Mapan Ida Anaké Agung, anaké mautama lakar medal, Beli. Jani Beli ngelah tugas ngatur panjaké. Oh, pamekas ada lantas tegagung. Rerondék, umbul-umbul, bandrang, makejang, bangsa siaga, Li. Oh, nah, jani Beli pan ngatur anak-anak ini gitu. Ané cerik-cerik dija jang, Beli? Di malu, jang. Di malu. Ané bajang-bajang. Di duri. Ané beling-beling. Oh, di belakang. Belih dong. Paling, paling. Ané lingsir, ané tua jang di belakang. Apa sebabné? Pengen ngalah nyok ya. Oh, saget macendung, kulé ngalah ngajak semua. Oh, kéné malu. Beli masih makan lagi sih itu. Nyén mani ini ke depan malu nih. Kalau ada punya masih pipis balik nih. Ayo lah, kedutan Beli lagi keles. Ini baju nah. Sila balik ke depan. Tak kasih uang. Oh, yang merah ada, yang hijau ada. Ya. Siapa yang berani nih? Bawang ada. Suna ada. Tabia Maradona. Aduh, siapa berani anak-anakku ini? Sing ada, ni, ané cerik. Ayo maju, Gus. Oh, ni, ni. Mai, mai. Bang Ngepis depan ni. Siapa nih, nih? Oh. Tak mau. Oh. Sekan sing nih. Tak mau kok nih. Sekan. Sekan ya. Nih. Mak, Gus. Ada pura-pura ada. Nih. Eh, Gus. Bang pertanyaan malu, maju, maju. Maju ke depan, maju ke depan. Jemak. Dua berdua. Maju. Delapan. Eh, jemak. Gas, gas. Ya, ya. Eh, ngalih jemak. Maju, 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 main, main. Kuda Leon dah, kuda Leon dah. Apa ciri ini kayak bab nih? Kadung, kadung, kadung payu gentengnya terak main dah, san. Ah, bares, bares, bares. Bares, bares, Gus, bares, Gus. Eh, usan kan menyanyi kurang nyak, san. Ya, 100, ané berani kan terbelah, maju, maju, maju. Ah, terbelah, mana main. Baris, baris, baru. Ya, tes dulu, tes. Dogil, tadi telah rambang cai, kain aku dicenik, atur cai. Aduh, yang saja cai tuan, jani gelang ngetés cai, bisa ya cai nyautin. Kenapa ini kau? Jani gelah bakal magening cai ngapian. Aye. Boten dikuwiwet, jiwakan siong be, niki suwi sai silang edi, teo egoa. Samsi liki suwi dego ateng. Apa artiné to? Apa to tawang beli? Tawang beli artiné? Ya, isis isis gitu. Nah, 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 beli orahina to beli. Sing kui bener. Cén. Ora sing kui né, né malakar jani sing kui. Sing kui. Sing cicing mati orahina to. Oh, gitu. Aduh, cicing mati di telaga gitu sandingan cang. Oh, gitu. Ali. Ida Déwa Agung lakar medal sing kéto. Jalan, jalan, jalan. Oh, bin kejang beli, mamauk adan beli né. Ya, sebenarnya maju. Tegteg agung ngemamunyi. Ini yang bagus tuh, Sarina dalam. Suaran nyoné manis mulus. Maju. Problem, Bang. Mai malu sudah muntah. Bang, ini pis dalam. Kéngkén cara nepak kulkul dini di Pejaten, Li? Yang di Pejaten nepak kulkul. Kéngkén suaran gendongan dini? Yang dini. Belitan lu. Oh, kaman lu Belitan? Belitan. Pang kéngkén ya? Apa ngenah song? Pang ngenah song kulkul. Oh. Ada song ben indah song kulkul nih. Bo kéto, bo lantas ngenah. Gedé itu. Gedé? Oh. Ah, bo kéto. Dengan suara kayak itu. Lempung. Lempung. Oh, gedéan bayu, padahal tukang gedé kulkul. Kéto munyin to. Kulkul di Pejaten, oh, yén kulkul tiang di Penarukan lé. Kéto munyin to. Pak kulkul lé cenik, panggulné gedé. Oh, kéto itu. Yén gebug kelepak. Ah, kelepak. Kéto munyin. Ngawé rena sami arengan. Panjak sami sampun ngebek ring bencingan. Iya, sika mahu Anak-anaking sapi, kebobongkang menyeberangi kali, Bengawan Solo. Lana pasidak mula punika aganti. Batu kemuni acupa. Wibawané do anaké agung sih itu, Li. Sinamian wikana marang. Wang rakika satoana amunga. Ulian Ida Déwa Agung Basma Utama, sakancan isin alas, jeg makejang, masurya, pada égar, nyanggra semijil palem Ratu. Kejang pada dongkang, kejang pada makejang. Dongkang menia magentara. Adi-adi bunyi dongkang. Kungkek, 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 kung, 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 Sing tawang mati dagang sampun. Durus, durus satu. Titiang sampun sayaga. Laksanana ngastawa Sang Hyang Suksma. Anggon putih titiang. Ané lanang cayang no. Ngantenang buat tata wadanan Palungguh Ratu ri kalaning medal. Wih, Déwa Ratu Agung. Jep. Dija liang cai-cai, Jil? Tawang-tawang titiang Ratu. Yo kan kamu motor. Luwih Sang Hyang Indra nyalantara maring jagat. Tawang Sang Hyang Indra, Blang. Yén ing inargaman titiang Palungguh Ratu, irika ring Indra Loka, tan bina sakadi Sang Hyang Indra, tumedun ring mercapada Ratu. Tuh, ya, aduh. Yén baosan uwuk pabawan ida, Li. Yén alihan dini seduring tanah sebeting langit sing ada. Ledek gelung agung idané beli. Makejang ngrenep misi sawa sucu beli. Mapan ida dienaka sakti. Ambekayu. Eh, wastran ida nak ledek malu. Angkara rupa. Nek bel-bel sarwa prada. Jalarin dinding toya. Tan bina ida beli, sakadi toya ané ening. Tan bina sakadi tirta sanjiwani. Titanin cara bumi jaya. Saja jalan. Kuwi lantas ida praja kita kalih metet pebayangan Déwa. Eli. Inget cang dugas malu, Li. Aku ada beli aku, ah. Uling 3 bulan gaji cang sing bayah ke ida. Kopi, kopi, kopi. Au. Beli ada tanggahané. Wah, peno masih. Sing bayah, ah. Oyong né malu dua juman né, dong. Au. Nyén juga. Pidan ke bayah gaji, ha? Kalang tu maru ajuman. Au. Kemudian iraga dini mamarekan ngajak bos kirim. Yé, sing do. Koban. Lah kéngkén sejatin kena cai ajak cai dadua. Nih. Baru pipis. Aku-akuan cara cenik, cang. Jil, ngayah cai mani semengan. Eh, Jil, Jil, Jil. Kal penean gelah gaji cai ya. Rang jani sing ada apa. Né adana praratu PHP. PHP kan, dok? PHP, pemberi harapan palsu. Yan moné-moné né bukan gelah ngubuhin déwék cai ajak dadua ke kéné, bikas cai né. Duga pun maraan kéné, ngajak bos kéné. Sing duga, beli besi duga né. Yén cang sing cocok jeg pecat dadi bos. Pang taén parokan mecat bos. Pang sing iraga gén. Iraga. Jak, jak. Lang prabu mata brangti. Yé. Cai. Parekan ajak dadua, cai. Apa ya sing orang kebuku, eh? Mengkedisan cai di dini lah. Pimpinan dibayar gaji. Jangan pakai sing guangan parekan cara cai. Iraga sekali parekan dadua. Iraga sing kuangan. Ada memarekan ini puri. Kuangan majikan, Beli. Ayo. Ayo, ayo. Wih, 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 wih. Wih. Asal dari jalan mana? Waké sing nyekuangan parekan cara cai jaji dadua. Sampatang waké yang cainé jadan una. Mekasan jalan beli. Ya Allah, aduh, agung. Kéngkén beli pekunang-kunangan maksud beli. Yang kenal-kenal beli. Aduh. Tesekan beli ke beli. Aduh, deh, Ida Sang Hyang Bang ngentas dini ngoyong melinggih di beli ini. Ada, ada, betul. Aduh. Beli, beli sayangan déwa nih. Sang Hyang Licin melinggih dini. Yén kena ujan mesrot ya sing nggak ngoyong. Ih, saja. Ida. Sing kena mesrot dia, no? Jalan kuning itu. Pasti mulih ke gablogan tuh. Kujangnya mulih, cang apa kunci mobil. Sing idang mulih. Ini, Li. Gitu, gitu. Ida Dwagung nak seni. Oh, sing saja apa Ida Duka? Jani Ida Duka binjep dah, oh, biasa. Biasa, nak. Oh, tawang, tawang lih-lih nih. Nyok, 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 bedik ya. Iya, aduh, nak iya, iya, gitu aja. Iya. Cek cara ngomong cek adin. Beli menyambut. Iya. Menyambut beli ya, iya. Ya kan ini, Bu Indah. Cek iya, iya, itu nak, eh. Iya, iya, iya. Oh, cek. Gitu, nak cek sak-sak ke kumuh. Kenyang cek angin-anginan. Cek, cek, kita cek, cek, mau ubar itu mah ya. Mone bangkalangan lingah cek ubar nih ya. Aduh. Eh, Li, kéné jalané, Li. Cang depan ngigel cang, Li. Main, main, main. Doain nak beli. Pedih, Li. Oh, pas beli nak bisa. Kéné ben gendingan anggo. Berkibaran di langit terang dalam, di kelambang jiwa raga Indonesia. Merah berani, putih dasar suci. Budaya adiluhung daya sakti. Merah putih bendera titiangé. Merah putih bendera titiangé. Berkibaran di langit terang dalam. Di kelambang jiwa rakyat Indonesia. Merah berani, putih hikmat dasar suci. Pusaka adiluhung daya sakti. Merah putih bendera tiang. Li, ngoyongné, Li. Eh, ayo malu. Tunang cangké arik adané beli. Uling joh sajané nyoting mai ben cinta seni budaya. Ké arik penyanyi ané top di YouTube tuh. Melestarikan budaya. Ah, juru santi ané terkenal ké arik adané. Uling di jog ragané, nah, uling di. Uling toh gening nika. Semua, semua sampun ledang rauh joh niki. Oh, doh, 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 doh. Niki artis Bali. Agung makin. Nggih. Kan maksud ini ada egol-egol. Agung. Apa titiang ratu? Agung. Bagi cai dadi parekan manuk lah demen. Titiang nak subakti ring linggih ratu. Duh, kapan titiang turun ring ratu? Yang gelas sing yang pedih ngajak pedéwékan cainé udah di pamaton gitu yang gelas ini. Yang ini cai jadi parekan lagi. Beli. Apa lagi beli? Senun cang inget, taén beli bang layah kén itu. Taén bang beli layah kén itu. Maksudné taén beli sedu, oh, memarekan ring itu, itu maksud. Pol kan, pol. Sukan manah eka langkung. Waduh, ya beli. Gitu. Aman. Men gelang aja cai di rumah. Patut-patut pisan Ratu. Ri sesukat Ida Dwagung ngamel jagat ini pamekas di Candra Buana. Kalintang Garjita kayun Ida buka jani beli. Saja, Dut. Nah, né jani melahang pedingan nyén, Pak. Aduh. Jalan pamanggiatan ngukuhin kunang negari. Inggih titiang siring kayun Palungguh Ratu. Pancasila angen dasar punika satmaka margi. Jalan. Oh, dasar hidup ini. Pancasila. Pancasila. Ada tatkala iraga maparisabda dini di jagaté. Sinunggalan ruih puniki gotong royong ngabdi gemu. Ring sesukat Ida Déwa Agung ngamel jagat beli. Banyak-banyak ini sih gitu. Makejang panjaké pada Ida Déwa Agung ngasih kéné panjak. Oh, mawinan né panjak subakti. Aman, damé lan raharja paripoleh lan ginawi. Serahina pamekas di masyarakat né gotong royong né pang saja-saja seken to. Kak sing ada. Sing dadi raga ngelén-ngelén. Sing dadi. Ngati gemu. Murah tanggal miwah pangan. Tawang beli panjak buka jani. Di sesukat Ida ngamel jagat. Aja, Rut. Murah kang sarwa tinandut, subur kang sarwa tinumpuk. Murah sandang, murah pangan, jeg gemuh lana jagat Candra Buana né beli. Kéto nyén gelah, teras titiang panjak gelah dini. Pang sida gemuh limpah lo jinawi. Kurangan sandang. Madaging pisan, Ratu. Sakéwala ada di depan jani sebet kena gelah. Dadi inget gelah kéné aji. Saja to, di tatkala Ida nu kéné itu lho. Bukan aji itu. Duh, duh, kéné ni satu wali. Bener. Ri tatkalaning Ida Déwa Agung. Gelah katingalin ban ajin gelah marabian kemu ka jagat Singaloka. Niti sangkaning ékan-ékan Ni Diah Candrawati. Yan sing kena guna-guna, yan sing kena pangéger. Bakal manung ajin gelah. Ni subuhané déwék ngaé sungsut. Aja, aja. Sebet kena min besik beli. Oh, sebet liang udah kéto. Uling di sajeroning garba Ida Déwa Agung Putra, nu mobot Ida Hyang. Jeg suba katingal ban Ida Hyang Ida Aji. Ida Aji. Apa mawinan? Déning kaliput antuk guna luih. Ané ada uling ditu, Ida Candrawati. Uling di Sunia Buana. Kéto. Jadi, ada jani ada pai depan, Mbah. Bakal ngetut lampah ajin, Mbah. Bakal kemu ka panegara Singaloka. Kéngkén jeban gelah, pang bakat gelah kasaktian ya Ida Candrawati. Yéning kadi asapunika rentah pawecanan Ratu, bagian titiang sané jagi pateh ngiringang sapamargan Ratu, durus-durus margi Ratu. Kondo wijaya jalan jani juara baba. Kang dateng, raris mati. Kane jua mengiring. Wong prati. Malu dah dua ni. Yé. Ya. Tidak ada. Yan orahang anak luh. Yé. Adi sing misi batis. Ih, tu misi batis sih gitu. Adi kambang. Ih. Adi kambang orang. Yé, adi kambang. Coba peninggalan belinya gitu. Madaging nih gitu. Hah? Madaging nih gitu. Cek peninggalan. Yé, yé, yé. Yan sing ada batis kékénan ngayah mai. Eh, Beli. Ida Dua Agung keliru. Ni kalau sing misi batis, sing tawang stoking selem nih. Yé. Oh, nganggon stoking ya. Yé, bener, sing misi batis ya. Stoking nih gitu. Eh, nak sing stoking apa? Batis. Niki mawasta manusa gelar sanga. Apa artinya gelar sanga, orang? Ya, apa? Biasanya nak saté gelar sanga. Hah? Niki manusa gelar sanga. Oh, gelar. Lebeng asibak. Matah asibak. Yé, ke matah. Lebeng asibak. Baes pun sengeh lebeng gedé. Yé, api batis cang selem kéné. Yé. Ya, anak moné-moné dija yang saé, Jil. Yé, dija ngalih sing ada. Ka tiang beli twaraning Madak, madak, Pak Utuh paling sana. Iya, orang dagang lindung. Yé, tapi dagang lindung ya. Yé. Batu bene mana? Jual mahal tuh, Sarojani. Pajang lu itu. Manis nyanyar nyinyir nyonya. Nyanyi tangan. Jual mahal tuh. Jari jiné lurus ngancan. Jangan tanpa tangis. Eh, nak boleh jegég, nak boleh jegég. Sira nak boleh jegég, ya. Jangan boleh jegég dengan bahasa. Ayu-ayu deno di gedong besar jendela kaca. Putih, putih, putih gading, tunggu dola, tunggu menangis. Sauk, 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 sangkol di atas ranjang goteng. Ratu sedewan titiang melinggih, ratu melinggih. Wéh. Adi aluh-aluhan kita nyangkol. Yé, yé. Tuh neng kena nyangkol, aduh. Bas genit tadi. Yé. Oh, yang alih tuh, yang moné mah saé jenengé. Kénten tuh. Oh, patuh jenengé. Niki artis selebritis. Niki artis selebgram. Oke, so. Yang moné, yang moné. Yé. Itu yang makin ngerayu tuh. Iya. Lima lu rayu. Purnama punaka saksi. Rikalané beli mamadu tresna. Sang Hyang Widhi Sresta Seni, galah genah iraga matemu. Déwasa ayu sampun ngantosang. Adi benyah, adi benyah. Adi payu lakar nyuang adi. Wah, gedé bayu. Eh, sekat-sekat beli. Nyuang lagi. Lawan. Yéning kéto kena beliné, dong raosang tekén reraman tiangé. Raosang beli. Tadi pajangan mémé, nah. Yé, yé. Raosang, nah. Raosang, raosang. Tresna suci gelah tiang. Sampunang malih dadi sesaya. Mugi sida majangkepan tresna atane acepan. Rero, rero, raro, rero, rare, ro, do, raro, rero, rare, ro, do, raro, re, raro, re, ra. Ta, ta, re, ro, re, ra, re, ra, ta, ta, re, ro, re, ra, re, ta, ta, re, ro, re, ra, re, ro, re. Kéné suba agate. jegjeg jati. Dugas nganurin ibi, adi mapayas seksi, aduh beli makita gati. Masa? Saja ké. Dugas ento pas nyak umahé sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Mai paekin beli, mumpung umah nyangé sepi, jalan ditu saling kisi. Getuk-getuk bayun beliné jani ngepopi, pi, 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 beli. Yé. Kéto sih, getuk-getuk rasa tangkah beliné, nepukin li, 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 lali, lu, li, lali, dang. Wéh, ada semua lah kuat. Li, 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 manadi. Belus mara kisi beli. Ah, masa beli? Seken, nggih. Ah, seken-seken, nggih. Sajan. Ah, teka dija belusné beli. Adi nyi dekas-dekas nyi. Ah, yang dingin-dingin beli. Nggih. Beli. Naikan nggih. Tiang makita gati. Makita ngudiang nggih. Ah, makita gati beli. Makita ngudiang. Makita mecek bungut beli. Adingin nang cara kedis sesapi, beli ngisi uling duri cek adiné kema mai. Rasa gati mangipi laksanané ngajak beli, dugas ibi saling kisi. Ah, liwat lah. Beli nyidang ngerayu jani. Oh, iya, ora. Eh, gandong. Eh, tumbén mapayas gitu, tumbén mapayas. Ini demen aténé, jani ngerayu ke lagu nih. Eh, eh, alah. Tondén yang mapayas uling di telun suba nyap-nyap. Oh, tuh, bos. Sing nyidang pulas. Tuh, bakal pikir. Lemah peteng jang bela. Yé. Ketet kéngkén asana payas, cot. Yé, beli apa tondén? Uling pipi, uling pipi, cang lagi ajam lali cang sinyak, jani karayu apa ya, bisa ya magending. Tepuk tangan, tepuk tangan, uput, pan nyén adané ya. Pan Nia. Pan Nia Daniati. Ibu nih. Yé, bintang film Pan Nia Daniati, Miratu. Ah, ini, nya si nawang, jegég sajan. Nu jegegang di raya. Eh, mau tanya memadu. Ih, ini memadu lagi. Nah, apa itu orang nih? Ulian iseng adi makenyem kén beli. Tepuk tangan. Oh ya, selantang wengi, lemah keingetan di petengné tadi. Ah, ulap di sana. Aduh, dong sajan, sekam beli. Aja, kenapa? Ayo beli. Lagi. Yén beli nyak nerima tresnan tiang. Sumpah mati tiang kal sayang kén beli. Upamian tiang beli sekadi dukun sakti. Nisi dong ngubatin sakit ati tiang jani. Da buin adi sangsaya, di nganténé bukan maduné di Jepang. Jepang aja ini. Ada nglangonin raos beliné. Lan buktiang apa tiang tatas nawang. Kalah beli nasi main-main. Aduh, minta. Kena beliné nasi main. Kita gadean munyin. Beli sanggup. Liang tanah. Adi étar-étar. Ah, itu baru kalau. Domang royal ada itu. Yening saja rabené. Mai ja mulih dongéng ngalang juang tiang. Tiang jak memadu beli. Mai ja mulih dongéng ngalang juang tiang. Tuh somah di masajan yo tuh. Monto gé, monto gé ngerayu ditu. Ya, apa ya orang? Lawan, lawan, beda. Jaman jani tusing cara ipidan, aé balang déwa mangalih. Penyah ben gending né. Né jani jamané suba mati. Ulian tiluk bisa ngajakin pesu. Gadang-gadang buah boni biu kayu tasak punya. Bajang-bajang cara janiné. Layu uyak nak truna. Nyén uyak nak truna? Beli. Dajang ngawag-ngawag beli mamunyi. Laé bajang tiang sing ngaji. Ngorahan dogén beli bisa. Beli engsap kadén iba pedidi. Gajo selos ping keladi. Biu kayu tasak dikunyo. Suba tua masih demen melali. Sabilang pesu ngaku teruna. Yé, né apa pidan cang? Beli Ratu, baru tak ke peken Keramit, né apa ngelemesin? Bungan tuung, bungan medori. Tali gonto, alih di pitra. Apa artiné, Gén? Hei. Apa artiné? Icang buung ngenyakin beli. Men kéngkén? Beli maur to demen ngalih mitra. Duh, nak, duh, nak nyi di depan umum muka kartu. Saja, yang sing saja apa kau ora? Iya. Sorry. Tali gonto alih di pitra. Bibi Ratu. Canang genten maraku manggis. Imi. Biar paninah demen ngalih. Hei. Yang penting paninah siteng cara linggis. Imi Ratu. Cara linggis. Yén linggis Pak Indah manyeluh nyi 3 méter ketes palungan nyi. Imi Ratu. Canang genten meraka manggis. Buah yang wadah kau. Apa artiné, Gén? Biar nén barang beli siteng cara linggis beli. Men kéngkén, Gén? Kondén goyang suba lé. Iya, tawang beli saja tukang goyang boleh. Iya, sila, sila, iya. Ini penghinaan dan bagi kaum pria. Balas. Buah yang mewadah kelopong. Imi Ratu. Meli ebe di belah kiuh. Imi. Biar paninah tondén goyang suba léklok. Yang penting gedé tur melingkuh. Waduh. Masa beli? Sekan beli? Wéh. Tadi kisi-kisi gitu. Meli ebe di belah kiuh. Buah yang wadah kelopok. Apa artiné? Beli Pak Indah? Biar nén barang beli gedé tur ke beli. Men kéngkén? Sakéwala beli. Ah, kondén goyang suba léklok beli. Celak atin beli ah. Ah, gedé-gedéan boleh. Driji makuku cara garpu nyokot tahu. Bangkiang rengkiang acakal gondoné layu. Yén makenyem bibihné sedikit munjuk. Yén majalan percis ya cara alu. Yé. Yé, cangké cacat beli. Saja nih cara alu. Eh, sorry, kéné alu ah. Modél jegég rai. Cang nak bisa nyacat beli. Ih, adi cang cacat milu. Yé, cangké cacat beli. Uli di malu, terasné bongkak caplok alu. Yang pakin ngopercin tak kunolan tahu. Karak ciring pejalané cara yuyu. Yuyu beli. Panilah si sia bulu. Bungan tuung, bungan medori. Apa artiné? Meli bulung di penatih. Icang buung ngenyakin nyai, nyai pelung buka katih. Eh, eh. Beli kadang busan ngerayu. Wahai pemuda tampan, merayu di jalanan, sungguh tak tahu sopan. Oh, dasar laki kampungan. Sautin, Li. Aku manusia, bukan burung piara. Lawan. Aku punya nama, mengapa seenaknya? Aku belum tahu siapa namamu. Kalau kau tak tahu, tak usah menggangguku. Hai nona manis, merayu di jalanan, sungguh kau tak Manis, aku sing inget lagi. Wéh. Wéh, ayo, ayo, ayo. Aduh, nona manis, sungguh hati yang manis, bila kau marah manis, sungguh bertambah manis. Ah, masa. Jemak kesiu. Terus mau mapalu gitu. Kepsatan, pernah ya. Sing, kan tuh. Wéh, Inggris. Wéh, Inggris. Tepuk tangan kan, tepuk tangan malu. Terus mengenai sing dadi nengok-nengok ngaturang ayah cek bin ngibur. Wéh, Inggris. Ah. Oh, Ji. Yang saya berada duduk ini nganti kesemengan sing sur-sur jalan. Oh. Mendingan aja sini, dikenal aja nih. Ya, kenal aja nih, kenal aja nih. Titiang uning tuh. Hah? Niki pedagang gondok di Karanganyar. Yé, sorry, ini orang dagang gondok. Mau nih jaga kan nih, kene dagang gondok. Saya malu nih, jadi ini. Niki sampun sané mawasta tondén masanal, Ratu sampun makenit. Déréng kenal sampun ngejenengin. Yé, kelas saya nih gitu. Yé. Yang kena. Jero, jero anak istri sareng kalih. Bangsa cuaca yang membawa ngajak jero nih, takut jero, jero. Tadi wénten panggil dia. Ratu Dwagung Istri, matur, matur Ratu, apa sira niki sareng ketiga? Singgih jero, jero anak lanang, tiang nawegang jero. Wénten wénten tios, wastan tiang wantah Diah Satyawati. Sampun raga uning, niki Diah Satyawati. Diah Satyawati. Ring puri Sunya Buana, pang cai nawang. Dong niki artiné Sunya Buana sampun. Yé, nawang ci artin Sunya Buana. Apa artiné, Gé? Ring tengah alas, yén sing bani penak sepi tengah alas. Buana bakal ada. Niki sampun sané mawasta soca numpel buku. Yé, tadi gitu ya. Ada, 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 ada. Artiné rejeki nomplok beli. Gelah-gelah tanpa diri. Eh, yang udah paling, raja udah paling. Mau tinggal beli. Mahal tuh, adi. Mahal. Sarojani bajang-bajang, Sarojani aku bajang. Beli ngantosan. Kan bina sekadi bulan ané ulung. Duh, kapan bulan ulung tuh, Li? Oh, kalau juling jangan jangkutin yang kenanya. Eh, bas kebudung paling ya. Daging ratu. Lah. Nih, coba makan boh-boh dara, Li. Ada satu orang tuh. Ah, deres-deres Ratu. Wih, deres Ratu Agung, Li. Aduh. Tarik, tarik, bro. Li. Tuh, penyeroan jemak bin. Iya, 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 iya. Ya kan, Li. Ngomong kurang, Li, Li, lama ini. Icang, eh, icang bin kejep nyenawan, Li. Dong doyan kelancing aja lah, cek saut sangkal, Li. Eh, janji, Bang. Terus, terus lanturan itu. Eh, ayo, gitu dia. Nah, bener, kan, tadi dia. Ye. Meni sing adone Raden Putra. Wih. Meni dia anu teko main, mula. Nah, penderekan adine bakal ajak beli gambar jagat. Ye. Ye, Palungguh Cokor Dewa kan, kan? Sampun. Semeton artin niki, Ratu. Ini ki dua istri. Yang gelah pinjang lingkungan itu, yang gelah kurungan, yang penting, yang penting lah. Ya, di. Yang pentingnya. Kalau sudah cinta melekat, tai kucing rasa coklat. Oh, nggih, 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 nggih. Pokoknya artinya itu dua. Sida adi ngijinin kena beline. Aduh, ye, ye, ye. Sing suba, sing suba. Oh. Ye. Adi gampang gitu, Li. Ya, semua jodoh, itu iringan dulu. Nggih. Ya. Sekondén yén beli bakal ngajak, silakan adiné mau ke Jalan Candrawaya. Ada ané takonang beli saran saya. Beli di ngoto, ada biang i déwané kelotah. Sakti kasub kabinawa, beli dok. Sakian. Nggih. Bingit sing dadi orang-orang, sing dadi orang-orang. Pokokné jeg ampunang aturan tu. Yén jani raga bakal makurenan, sing dadi makekeban. Apa ané gelahan adi beli pang nawang, beli masih kéto. Apa ané gelahan beli adi masih pang nawang. Daging Ratu Déwa Agung Istri. Yéning Palungguh Ratu sampun marabian, ten dados wénten rahasia té kénten, Ratu. Harus buka-bukaan. Buka-bukaan. Segalanya dibuka. Saja, Beli. Sing dadi, Beli, sing dadi. Bingit né. Sing dadi orang-orang. Sing nawang, ida kadén rabin idané. Kayun Palungguh Cokor Déwa, aja ngudiang tiang, ha? Matur, yang Palungguh Cokor Déwa, matur. Yang apa niki? Né, beli masih muruk-muruk Ida Déwa Agung Putra. Adi beli, opak ilo. Ida makayunan. Ida kan ngajak api apa beli né? Istri, gelis tu. Nah, barang, nah. Yé, kénkén kayun Palungguh Cokor Déwa jani. Bang, jadi Cokor Déwa né. Padi buan, beli tu mungkin atas tu. Nawang titiang Ratu, yén puniki Ida Déwa Agung Istri lakar lemesin ten kénten. Kalang bin telung ten ngicén, kebayang-bayang tik-tik. Yé, ngawag-ngawag, nyén kadén. Cinta ditolak dukun bergerak. Yé, nyén kadén cingné pang cai nawang. Yé, di tengah dalan sindan liak ke dini nawang. Biang ida, yé, nyén sing bani kelapat-kelapat mai. Oh, nyemak kayu. Yé, nyemak-nyemak kayu patuh di kutha jauh ijin. Oh, lempat. Ayo, puniki nénten, Ratu, sampunang jatuh malih. Durus puniki, Ratu. Yé. Ada apa jadwalnya? Yé, Nyai tadi mati. Iya, temenin. Ya, Nyai angon buduh-buduh, angon pengajar. Kapan Nyai pengajar? Pakai ada teko mai, bakal walesak. Kénkén sakit hati. Yé. Sayuwakti. Yé. Nantang dia Satyawati. Yé, Puri Candra Buana cai. Okan Ida Sang Nata Ratu, teka dija karirihan cainé lautang. Lautang dadi apa, Nyai? Di Satyawati sing jalakan makirik kada nglambiang inang sakti dini pang. Nawang titiang Ratu, sampunang jantos malih. Durus brastipun Diah Satyawati. Dija malih Palungguh Cokor I Déwa, mabéla pati, jani lautang, kénkén kemén. Mula nyadi nyangkut panggutin kawin. Yé. Dadi apa, Nyai, dija dadi pukulan? Dadi melu meneman. Yé. Busan nulak matan cainé jak tetelu. Nagih nyangkutin Ida Déwa Agung Istri, nén malu. Urusan-urusan dulu. Waké madéwék dulu, sareng kekalih waké sing. Cék sampunang jantos dulu. Dulu, Gusti. Yé. Nyai. Dadi waké, Nyai. Ratu Déwa Agung Istri, lautang. Sampunang makirik Ratu. Kada Palungguh Cokor I Déwa. Nirgon dadi banyak sunah liak mriki. Cecak penyerahan dulu. Gelang puntot aja gitu. Saja, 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 nih. Woi, ini, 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 Ratu. Yé. Nah, bén kejep jani cicing blengkem, bén kejep awas, mencret cai pang cai nawang. Yé, dadi Irarung sing makirik, dadi apa kena? Irarung. Ai, iya. Irarung dadi apa? Aduh. Li, dan udah nggak ngeruan kuluk gembrong nih. Jangan kalian, kalian, kalian. Wéh. Wah. Éh, jani kamah. Wah. Wéh, sing Ratu Déwa Agung Istri, mriki ja dumun. Kado Palungguh Cokor I Déwa, mih, kalang tiang sisian macacak Ratu. Kado tiang lemah peteng riki, melajah. Melajah, jani tangkil ring ibu. Ya, kalang Palungguh Cokor I Déwa, tangkil ini dong ya. Ngiring, ngiring, ngiring. Durus Ratu. Singgih Ratu, Ratu Déwa Agung Biang, durus medal. Oh, itu aja, Pak. Gumeton. Kang Parti. Wari kapamijil Puri Dunia Wati. Walu, walu. Singgih, singgih titiang Ratu. Aku mamintan lauk-lauk maring padepan pari. Makrana titiang tangkil sareng okan Palungguh Cokor I Déwa, wénten karubebakan Ratu, durus medal. Aranyane paliwara. Singgih, singgih, durus Ratu. Aturan maring. Ah. Mai, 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 liuk. Yatna, yatna, pang temang. Medal maring patut. Durus, durus, medal, Ratu. Titiang ring medal Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Titiang rauh tangkil sareng Dong Déwa Ratu. Aduh, aduh. Singgih, singgih titiang Ratu. Mangkin pianak. Takut Tun Agung Istri, matur, matur Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Tunas lugra titiang, tiang. Tunas lugra titiang, Ibu. Ampun pireng nunas lugra titiang Ibu Agung. Pancawati. Inggih, titiang. Aku mamintan lauk-lauk maring. Mawinan Palungguh Cokor I Déwa matur. Ketika kebayang-bayang, matur napa lu? Nggih, patut. Sekadi pangandikan Madé Rai panyeroan titiang. Sayuwakti. Titiang kebayang-bayang. Titiang kebayang-bayang ke Prabu Chandra Buana Aratu, ayah titiang heran. Aduh, aduh. Singgih titiang. Wirdon mémé ngemang nyai pangriakan sajiwati. Katut mémé ngemang pangriakan nyai tang ngajak panyeroan. Oh. Dadi nyai katitik kebayang-bayang kan di Puri Chandra Buana. Katitik kebayang-bayang, mencecen ni déwa ni. Kedaut titiang. Rasa Wirdon mémé ngemang nyai pangriakan, mémé jengah herang alamun janji nyen sajiwati. Singgih-singgih Ratu, sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa mangkin? Nah, raga ngiwes kebayang-bayang Ida Yana sapunapi? Waduh, waduh. Singgih titiang. Satyawati. Inggih titiang, Ibu. Boleh jadi nyai Satyawati. Cening Ayu Déwa, mantun nyen Déwané. Ibu ngwalesan kénten Ibu Palungguh Cokor I Déwa. Nggih, patut mangda Ibu walesan sakit ati titiang. Pang sing Wirdon nyen mémé inan liak ini. Pang sing kado Ibu Palungguh Cokor I Déwa. Sayuwakti. Mulih Nyai Satyawati. Nggih, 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 nggih. Cening Ayu Déwa. Lan ngiring, Ibu. Lautang ngresiki ring puri ké cening ayu, kénten ibun Palungguh Cokor Déwa. Ibu lakar ngwalesan jani turut marga ratu. Adi-adi. Singgih-singgih titiang Ratu. Mapan mémé inan liak dini di Puri Sunyabuana? Bih, tungda Ratu, tan wénten nyandang pada riki ring Puri Sunyabuana, Ratu. Sing mémé gén ané bisa ngeliak dini. Sira-sira malih pihonyan. Ada jani mémé ngelah ané madan sisia. Bih, Ratu. Singgih-singgih sik wénten napi, Ratu? Jani nyai tugasan mémé. Belum ni nadé-nadé nyai. Singgih-singgih, Ratu. Pang ada ajak mémé matimbang wirasa. Nyengahang okan mémé. Bih, kayang tiang jengah Ratu Dwagung Biang, lautang pelungguh tiang kang luri nadé-nadé tiang, Ratu. Saksani singgih. Singgih, Déwa Ratu. Nah, lolo kajang makejang lo. Kriang-kriang ragané ngaturang ayan lo. Dija méné raga subakti ring Ida Dwagung Biang. Bih, Ida Dwagung Biang kakena perbehan, énggal-énggal lo, énggal-énggal lo. Pada kanti tengai jani, tangkil-tangkil ring Ida lo. Nah, pang kéto, pang kéto, baru mbok demen bin dija iraga bin mlajah ngriak sing depet dini, ngiring Ida. Yé, kado ngelah sisia kéné, duweg-duweg, suba to. Nah, hitung Déwa to aliang-aliang ragané tongos lo. Nah, pang kéto, pang kéto, pang kéto, tuh, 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 tuh. Ayo, baru. Tiang singgih titiang Ratu, aliang raga tongos lo. Boleh, titiang mémé, boleh, boleh. Bih, tunduk Ratu bengong titiang Ratu Dwagung Biang. Bih, ada meri bonding, ada merok bawak, ku mimi Ratu bengong tiang tu. Dang-dang iteh melajah-melajah niki tu. Pang kéné, pang kéné mara ya. Eh. Sisian, sisian. Apa krana mémé ngelunin anaké buka nyai? Apa makrana Dwagung Biang aukin anaké buka cai ajak buka 4612? Sing jadelin. Jengah éran nyén saja mémé. Sunun mémé kabayang-bayang katitig antuk puri Candra Buana. Suba dingeh lo, Ida Dwagung Istri katitig kabayang-bayang ring Ida Dwagung Putra ring Candra Buana, kénkén ben jani? Né jani jengah saja mémé. Men kénkén nyai nyak ajak mémé nunas ring Ida Hyang Hyang Indra. Men kénkén nyai orahan jani? Men kénkén ngiringan ila apa sing kal ajak magegebug kal bin kejap. Gunana kita. Yan suba kéto iluh ajak unyut, liang, liang Ida Dwagung Biang. Wih. Ingahang jani, ingahang jani mémé. Lihat. Bagusan, bagusan lu. Pang sing nyai ngendak-ngendak ditu mai jani-jani ngayah ajak mémé. Bena cepok mémé matakon tekén nyai. Nyak, apa tusing nyai ngiringan mémé kema tangkil ka tengah Kahyangan Dalem? Suba dingeh lo ajak makejang. Jani iring Ida ka Kahyangan Dalem, ditu nunas panugrahan, dadi apa keneh lo né ajak roras né. Ada dadi kéné, dadi kéto, ingetang nunas panugrahan, padung pelih ben nunasnya. Bih, dong, dong, Ratu, men kénkén lo. Nah, iya, ini itu saatnya ya, ajak makejang. Lan jani ajak mémé ka Kahyangan Dalem. Nunas, nunas penglihatan dari Ida Hyang Hyang. Oh, dingeh lo, bangun, ané jani, jani, bangun, ajak, ajak, bangun. Bangun, lo. Nah, dah, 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 jalan lo jua dah, dah, tangkil. Ratu. Nggih. Sisian mémé ajak makejang saja, Nyai. Nah, sisia ajak makejang, mapan suba ada ring kahyangan, dingeh-dingehan lo. Jani mémé mabesen marep tekén Nyai ajak. Yang suba kéto iliang, iliang Ida Hyang Betari Bidung Déwa Ratu. Jani, Nyai. Undangan, undangan, undangan. No yatna nyén lo, nunas panugrahan titi nyén yang ngiring Ida, yatna, yatna, jak onyang lo. Lah, awak Nyai tegak, Nyai. Do joh Nyai moyong dini mai liak. Nampek-nampekin, nampek-nampekin gambahan, bo lo punyo magambahan ya. Mémé pacang nangkil dini ahli-ahli. Wah, kulun. Hyang, Hyang Betari. Iya, kulun dateng mriki. Ngaturaken sembah pangubakti. Sarengin antuk sisian-sisian mémé ajak makejang. Malungsun, walun gerah. Singgih, singgih. Sira Hyang Betari ring kahyangan matur temu. Ana wong-wong lauk ring paseban. Apa kena? Ulun! Asung, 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 ya. Mapan? Bayang-bayang antuk puri candar obat. Nika sané banget nunas titiang. Wang sida bak medek dadi paguyangan warak puri candar obat. Nyai nunas pameliakan. Mémé suba ngelah satus kutus pangliakan. Jani siaga Nyai nrima pangliakan di mémé. Nyai jani nyelér layah nyainé. Ngambil mémé. Mémé mapica pangliakan teka Nyai. Siaga suba Nyai, Mémé? Mémé micuang pangliakan. Jani suba mémé pica, mau cai menjadi jalan. Kalau yatna-yatna ngaba pangliakannya. Angayu bagia titiang pakulun bener. Mémé nuwun. Ini langsung. Sisian, sisian. Nah, sisian-sisian mémé ajak makejang. Oh, dingeh, Nyai. Suba san dingeh, iluh ajak onyo. Ida Hyang Betari ring Kahyangan Dalem. Suba nyén asung kerta anugraha. Mapica pangliakan kaping Nyai. Mapan. Do Nyai takut. Ané jani. Bangun, bangun, Nyai, tambahan dong, Nyai, kenteng apa, Nyai? Tuah saja lu. Kiring, Nyai, bengkau. Maring pratar kayangan. Bangun, Nyai, bangun. Bangunang, bangunang awak lu. Mapan suba Ida, wicén, wicén Ida Dwagung Hyang lu. Bangunang, bangunang ragané lu. Nah, oh, pakéto, pakéto, Bidung Déwa Ratu. Demen sajan, Mbok. Iluh kéné to, no, no, no. Kau ben belajar melihat sing nyaba, sing nyaba dini ngiring Ida ajak ngoprek. Oh. Dan sini kan, itu orang. Sisian Palungguh Cokor Déwa bengong, bengong kali waktu. Ngetan tengklengang bakti selo. Oh, yang gitu, yang gitu. Ini ajan. Ngetang rago alian tongos, alian tongos ke catur desa, gitu. Suba nyaluk sanes kala. Hitung deh orang. Pang kéto lo, pang kéto lo. Sukang kayun netan sipi. Wih, liang-liang kayang moh masih, kayang iluh masih gitu. Ingetan, ingetan gambahan pokoknya ini. Ingetan menggambahan tu. Keset rema nampa canang, nah, pang itu. Ingetan canang prajemah tu. Maduluran sangat cucu. Ah. Catur desa lo. Pura wangi kasone Maharaja Durga. Pang kéto lo. Pang kéto, pang kéto lo. Ini baru. Oh, yang ini. Wih, yang tinggi itu kan tuh panugrahan tuh. Nah. Né suba alih mémé. Né suba ané cumpuan mémé. Anu mémé bani. Ini liang, ini udah bagus liang, begini. Tamu itu demen gitu ngeliat, wih, kéngkén ratu. Aéng, aéng, ratu bengong liang. Ingetang ya, lagu tongan tuh. Nah, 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 pang kéto, pang kéto. Berjalan, Nyai. Berjalan, berjalan, lo. Pang kéto, pang kéto, lo. Pang kéné, pang kéné, ingetang, ingetang, pang kéto, lo. Ingetang, ingetang, ingetang. Nah, ingetang, kan. Dija loman tugas, mani medangin. Pang ngatur désa, tongos, ané melod, ingetang, ané medauh, masih di sisi tukad, ingetang, kan, lo. Coba masuk, Bin. Ya, sing kéto kado lo nanya. Lunas panugrahan Ida, ya. Iya, di Pempatan Agung cicing bengong, ngono. Sing lah, ya, sing lah, ya. Yang ini itu, ya, aku belajar. Megobék-gobékan, megobék-gobékan, oh, oh. Ané besik maan, ané sing maan. Nah, pang kéto, pang kéto, baru, nah, nah, nah. Oh. Oh, oh. Kéto, nah. Oh. Wih, duh, Déwa Ratu. Bengong sayuwakti titiang Ratu Déwagung Diah. Wénten dados macan. Duh, Déwa Ratu. Dados celuluk. Wénten dadi bojog mimih, duh Ratu pedengkléng. Damuh I Ratu mimih, titiang, titiang, titiang Ratu, dan kéné maros Oh, sayuwakti titiang. Bisa, bisa, bagaimana? Sami subakti. Wénten dadi celuluk barak, wénten mimih. Titiang wénten dadi bojog, macan. Ayo, Baro. Singgih-singgih titiang Ratu. Orahin, orahin, sisian mémé, orahin. Pang oyong apa di, Baro? Eh, cai sisian-sisian ajak onyo, dadi bojog, dadi macan. Kéto masih nyai dadi, mémé dadi celuluk. Eh, lo larung, udah meneng kajo dini nangkil malu. Eh? Sisian mémé ajak kerja. Bodinga, bodinga. Jani nyai suba matemahan liak. Suud nyén mémé ngorahang nyai kaping nyai. Liak, kéto nyén mémé ngorahang nyai. Ingetang, ingetang. Né suba jani nyai maan panugrahan ring Ida Hyang Hyang Betari. Utus mémé. Itu pun ada lemuhan, lemuhan, raga ngigel lemuhan, raga ngigel. Utus mémé jani nyai liak. Jani utus, jani cai. Itu juga aku. Kemo, kemo nyai ka Puri Candrabana. Tongos nyai ditu pang nyatur. Ada kangin. Ada kelod. Ada kauh, ada kaja. Di tengah nyén mémé, nyén pang tawang. Oh, dingeh. Nyo ada dadi macan, gitu, bakal dadi bojog. Itu bagi raro, udah barak, bagi kita di Sakéwala. Fungsi ajak jani Candrabana. Ada nyén pangidih mémé marep tekén iki. Liak. Ada pangidih Déwa Agung liak. Yan ada anak macapat-capat ya. Ngaba lantas tungked canging Brahma. Tur maning macoco metel. Da pesan papas kén liak. Yan ada nyenak tua kagét teka ngaba tungked canging Brahma. Da papasin pasin tu. Wang sing nirton mémé ngemang nyai pangriak. Pang da kado Déwa Agung liak, pang cai pepelajaran. Ané bin besik jani. Bin besik ingetang nyai. Yan ada anak ngaturan nasi pongan segehan pongan. Misi lantas medang, yé. Da pesan tadah tu nyeliak. Oh, dingeh. Yan ada kagét nama segeh di pepatan tu. Nganggo medang, nganggo kaji do, tu pun anu nyenah. Wang sing nirdon mémé nunasan nyai pangriakan. Aring Ida Hyang Hyang Betari. Majalan jani nyai majalan. Oh, jani nyai majalan ajak lelima. Fungsi jani tu puri. Kéngkén ben pang benyah ben puri. Kéngkén ben nyai di pang bah bedek dadi pakuyangan warak Puri Candrabana liak. Liak, majalan nyai liak. Jalan majalan le. Nah, nah, pang itu fungsi tu nyai ajak lima nah. Alihan raga tu. Oh, kalau ngoto kori dewa mimi kayak dia. Oh, jungkir balik, jungkir balik. Oh, kayak kalau buka, pulang buka, apa gini, pasti itu. Mapan suba sisian mémé suba kema ka Puri Candrabuana. Ané jani mémé ngiderang ané madan Catur Buana. Jumujuk. I Puri Sunia Buana maring pura. Metu. Wakita cahaya petang. Mijil Sang Hyang Iswara. Yan maring buana alit, maring papusuhan genah sira. Mapekang bayu pramananira. Jumujuk. I Puri Sunia Buana maring daksina. Metu ta kita cahaya. Mijil Sang Hyang Brahma. Yan maring buana alit, maring ati genah sira. Mapekang bayu pramananira. Mula-mula, aku beliau. Jumujuk. I Puri Sunia Buana maring pascima. Metu. Wah, kita cahaya jenar. Mijil di Sang Hyang Mahadéwa. Yan maring buana alit, maring ungsiran genah sira. Mapekang bayu pramananira. Jumujuk. I Puri Sunia Buana maring utara. Metu ta kita cahaya ira. Mijil Ida Sang Hyang Wisnu. Yan maring buana alit, maring ampuh genah sira. Mapekang bayu pramananira. Jumujuk. I Puri Sunia Buana maring madya. Metu ta kita cahaya mancawarna. Mijil begitu Sang Hyang Siwa. Yan maring buana alit, maring tungtungin ati genah sira. Mapekang bayu pramananira. Mai, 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 liak. Mapan mémé suba ngiderang ané madan Catur Buana. Jani-jani mémé ngataksananin sisian-sisian mémé. Liak-liak sama. Mangda sayaga nyai liak. Eh, kakek, kakek. Kakek, kakek. Lihat banyak dukuh. Mai, mai, nyai lihat banyak dukuh. Ngayah né jani mai ajak mémé. Ida sesuunan ring Kahyangan Dalem Jumbo. Pacang napak pertiwi begini mangkin. Pang sing nirdon né nyai ngemelah pengliakan. Tekedan ke liak Bongan Jawa, mai liak Bongan Jawa. Liak Banjar Badung. Mai, mai, mai liak Banjar Badung, nyai liak. Do jojo nyai ngoyong liak. Mai bareng-bareng ajak mémé ngayah dini mai. Tekedan ke liak mengening. Mai liak. Dini jani édéngan pengliakan nyai. Pang sing awak nyai ngendaran anak-anak tanpa iwang. Mémé ajak dini liak. Do ditu ngoyong liak. Pang sing kada mémé undang-undang di mai liak. Liak Banjar Panggung. Tekedan liak engkal kawan, liak bengkel makasami. Liak Panggung Tibah. Né dini panumayo nyai ngayah jani ring Kahyangan Dalem Jungkut. Mémé suba nawang nyai liak. Sing bani nyai pok mai liak. Joh nyai selat jalan ngoyong liak. Liak bedo, mai liak bedo. Pang sing nirdon nyai dadi liak pakandalan dini ring Kahyangan Dalem Jungkut. Ngayah jani mai liak bedo. Tekedan liak Pelanganyar, liak Cengolo makasami kauh lak mai. Dini jani panumayo nyai ngalak, ngayah. Ngajak mémé liak. Liak Banjar Pamasa liak. Jani panumayo nyai ngayah dini ajak mémé. Do ngenah-ngenah di balé banjar do. Dini liak. Pang sing nirdon mémé ngelona nyai. Ngemang nyai pengliakan. Ngayah mai liak. Keren. Terus ini juga kok. Ya udah paling gini. Kenal. Dadi ngejoh nyai ajak makejang. Pakan, pakan awak nyai mai. Do joh liak, do joh. Selak tukad nyai ngoyong. Pidan dan nyai ni nyentokan. Mai, mai ngayah ajak mémé. Biasa ka patih sih. Ini ada ini lawaknya. Ini ada lawak. Para anio ada yang ini. Ada Ida Kedisku. Yang ada pemandangan ada di TikTok. Hah? Kamu kelihatan banyak gede-gede batu ada. Oh, tuh. Main aku tuh, saya yang pusing kan. Kan gitu biasa. Bén, jangan gelah ngomong ke titiang. Ada adin gelah dini. Ada konil. Suwati, jangan dini kantoran ayah bareng-bareng. Nah, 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 beli, tos malu beli. Ngalih lagi, ngalih. Nah, nah, jani bocah kau beli. Nah. Antosan itu beli, antosan, jadi kalau besok kan beli. Ngalih, ngalih, ngalih. Petang nanti. Bos, saya kau beli. Mati dua, dua. Ini kita kalau besok nih beli, atas nih. Wéh, bagus ya. Cek, awang mau lagi, semua peteng. Oh, cek lo ngasang mara pesu, Bli. Itu, Bli. Ya, tapi Wéh, bagus tadi. Cek, monal, cek suba semengan, suba. Wéh, lar, gelur. Molas tiban tepuk cang cai moné kan ni. Moné kan tepuk cang, beli nénék wah. Oh, gitu. Asik jeung gedénan né. Né ciri bumi gemuk ada beli. Beli basang beli gedé. Kan gedé sih. Lagi gemuk dini di Chandra Buana. Jadi, Jadi, mula liang mah timbal semen sih kita. Liang bilang aturan ayah, lain. Isi matahari bulan. Suba ida dané yang aturan Bali. Benar. Semangat aturan. Oh, jadi raga mandirian gaya. Bukan dia bisa raga sih kita. Oh, aja kanggoan. Benar, benar. Ijo beli maroné tepuk, jak, jak. Tengahin aja. Sanjawa di Singapura, petek bin dia. Ijo beli to. Kurangan beli balik dinian mainnya nanti. Hah? Sing tadi orang to? Sing. Oh, nah. Sing mah beli bekalnya. Oke, to. Oh, berarti hiburan to beli? Benar, benar. Berarti beli bawa hebat, milah nyidang melali. Benar, benar. Jadi guminé gerubug adi. Hah? Sebelah wai ada nak mati. Bin mani bin ada telu bin mati. Jaga. Oh, kena gelem. Benar, jadi raga tugasana. Paman mati. Paman raga dini jadi. Punya jadi raga menjaga. Paling melah jadi lah. Raga ngelah tanggung jawabannya aja dadua. So gaji kan jemaah. Lain lah, apa ya? Anak, sampelan menjaga. Jalan, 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 jalan. Akhirnya bisa nih, nah, mati gitu. Nah, ini yang jadi menjaga di Oh, dulu. Di tengah désa. Oh, dulu. Ah, paling melah jani lan menjaga dini. Beli. Kas kam dulu, Beli. Donyan anu, tuna waspada. Anu sing jago siaga. Kuwi yang ngranang bumi Purbuk ini. Aduh, iya. Ya, malu nah. Ini mau jago. Nah, ini cang. Ini lu menjago, bijak. Giliran kan. Sumpah, kéné sebab sing mulai-mulai di bingkil lagi ya, siapa tak jadi jadi. Man tugas ini nganti man tugas sih sing menjaga gajah kan cuma dia. Aduh. Ya, masih mantu nih, apa nih, ah? Aduh. Wéh. Kali ini ada tambahan di sini, nih, nih, nih. Waduh, main nih raksasa nih. Adi, Adi, bangun, Adi, Adi. Eh, bangun. Yo, si kurang tuh, bangun, nih. Eh, bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Raja kita bangun, ah. Bangun, Adi, bangun, bangun, bangun. Adi, bangun, bangun. Yang tuh kayak si Pulas. Wah. Ada. Anu kéné lan. Lan. Apa né, Di? So, né. Aduh. Jalan ini lah, jalan. Udah. Ada kayu beli, jeg titik, kéné-kéné né beli. Begitu. Péh, jani basané. Eh, yén jak Nyai. Sing uung Nyai kal menyah, jani kal matiktik. Hei, tiktik. Jangan nanti. Masih wani, wani alih. Wani alih. Wani, wani, wani. Eh, cek ini. Cek, ya. Wah. Aduh, aduh. Ayo, ayo. Duh. Yan kéné aja paling melah juk kan jadi beli. Menahan jadi beli melatih dulu itu. Nanti dah, nanti dah. Saya kau beli. Yuk. Yuk, makan lihat nanti. Nah, yuk, nih. Yuk, nih. Yuk, nih. Nah. Nih. Yuk. Ijo laku, Li. Kok beli? Nah, ben cepok jadi, Li. Hubungan kau jadi kau cepok. Mati, mati. Ah. Sing nyidang pelit, jadi sing nyidang pelit. Nah. Maju, maju, pang, pang, pang. Pang tawamu. Ah. Ah, jani beli jadi nak koni nai. Eh, mé gua alasan, eh. Bajang, bajang, jero, eh. Oh, bajang. Bajang, bajang. Bajang. Tapi nu jigan jero, eh. Subong lah, kurenan. Bajang, oh, gitu, bajang. Kalau wayah gitu. Sing laku, dan sing gitu. Tapi jigan gua panas ya. Boya jegég muda dadi kekéné. Utusan Beli Tija. Puri. Chandra Buana. Beli Surya Buana apa nih? Oh, Beli Surya Buana. Nyén ning ngutus mai. Oh, lah, kalau kali ini Chandra Buana nih. Ya, satya. Nah, iya, boleh sih, ya, nih. Jadi ajak lebar, jadi lah. Néné nduk nu beli. Jani paling melayang kon beli. Eh, paling semangat tuh. Paling semangat beli nasi di Bekar sana. Nah. Mau jani mau beli. Eh, yang orang-orang aslinya nih. Orang ini nomor mana? Oh, terima kasih. Saling beli bang nomor ya kan bolongan. Nah, jadi ada. Kamu mulih-mulih, alih ané saktian ding Nyai. Lemuh, kok asem nih. Bayang, aja bayang. Weh, gigi saya goyang yang ada. Weh, weh, live dong nih, bong live, goyang. Ah, no kéné ngai up. Ini di Chandra Buana. Nah, ngiring jani tangkilin, arang kepatihan. Jalan, Li. Mati stres. Hah? Mati stres. Aja bodoh. Mapan suba jani dini dekat-dekat. Matur, matur, Bli. Tangkilin, tangkilin itu Gusti Patih. Inggih, Mas, Gusti Patih. Titiang kaulan Ida Betara, kaulan Gusti Patih, wenang sareng Gusti. Titiang kaulan Nyantos Gusti Patih ring pasaban. Tulisan medal Gusti Patih. Nyau. Terus, terus medal Gusti Patih. Oh. Ari Wijil. titiang. Oh, sira rakyana Patih Sinurancana. Wah, lén wibawan Ida Uling. Nah, jeg magegejeran. Ada wani. Ada wani. Wong jagat ring jagat. Kan nanti. Sing ada wani di jagat. Nah. Candra Buana. Wéh, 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 kesulang masuk guna busana. Akraman cokot atau kusuduwe. Wah, gelung kakopengan kacau. Mémé kagesudan. Raksuk pundak busana wapan ngarepe serakan ira. Kalau, kalau. Ayo, ayo, ayo. Wis medal, wis medal. Seraka! Seraka itu kita mengkono. Ayo, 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 ayo. Terus langsung di Dian. Rapi anu pati. Ayo, ayo. Tiang sampun sayaga. Tiang rauh Gusti Patih. Medal. Sayaga kita sayaga. Ayo, sampun. Wah, lén Gusti. Gusti Patih. Semoga. Nggih. Awas, awas, tur sira Raden Patih. Nggih, durus, durus, Gusti. Celaka! Titiang Gusti Patih. Ayu kurang parayana dapat risa pun bijil pun Raden Patih. Ayo, nggih, titiang sampun. Saya begitu. Ayo, nggih, sampun. Durus, durus, Gusti. Nggih, titiang Gusti Patih. Cedanin, cedanin, kadang apa kang suwawa? Nggih, ten wénten nyaman pada, Gusti. Yén pada telenging samudra kadang apa tuan? Yan ring segara. Mangkana. Sakadi Sang Hyang Baruna, Gusti. Aeng. Aeng. Mawibawa tan ada nyaman pada. Ten wénten. Saya begitu. Aeng, nggih. Hut. Ya, tuh, penting dengan gedang. Gedang. Benar? Kang Gusti Patih. Hadiah apa Kang Subo? Jika ini. Aeng, aeng Gusti Patih. Ya, pada dalam catus patok hadiah apa tuan? Ring pepatan sakadi Sang Hyang Catur Muka Gusti Patih. Mawibawa. Aeng nggih, mawibawa. Aeng. Aeng Gusti Patih. Saya aku kita. Nggih. Inggih, siap. Tuturi apa yang belum? Aeng nggih, tiang ngiring. Ngiring, tiang ngiring. Ini Bandung kan? Oh, jadi lama tuh. Jadi nah, kan jadi mau Bandung kan? Oh, iya, Bandung. Titiang Gusti Patih. Saya apa kita? Titiang sampun saya. Saya apa kita? Ayo kurang berapa? Kita itu ayo kurang berapa? Ayo terus, terus, titiang sampun saya, Gusti. Beli. Nggih. patuh di Jakarta. Benar. Iya, kalah. Waduh, celaka itu kita, Pak Guru. Inggih, titiang Gusti Beli. Apa matangan kita datang apa tak lawan gunung? Napa warahan mati? Durus Beli. Matur, matur Beli jani. Jelas, durus titiang Gusti Patih. Titiang wénten sané jaga uningan titiang indik jagat Candra Buana. Tadiang apa? Indik jagat Grubug ring Candra Buana sampun uningin titiang sané makada. Anu durak maka. Inggih wénten musuh. Sang apa iku? Satyawati. Diah Satyawati. Satyawati. Ah, inggih, Gusti Patih. Saking Candra Buana. Anak iya Candrawati. Inggih patut pisan. Yan samangkana ika wicara, ayu kita sebenang saya. Diulan di Prayo Abelopati. Yan kari sagi aku jumenak ring sarianku, diulan tadi, diulan tapak. Ayo kita sebenang saya. Pakai tut uri lapai ulun. Ujung pedal dan wis mari. Titiang ngiring. Nggih, titiang ngiring. Atangi kita. Bangun nanti, bangun. Ngiring, ngiring, ngiring. Nggih, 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 saya, Gus. Terus, terus, terus. Yang mesti penting. Aku sisian yo Chandrawati. Liu saja sisian di Chandrawati. Ini jadi itu. Wah, cek sangkrah. Jadi daya wangun. Nah, daya paling nah jadi wangun. Ini jadi kuat celong masuk labuan, panaknya kalau baban. Jelas. Daya wangun. Udah? Wih, seneng. Itu daya nih. Bisa tuh ya. Apa lakar ngai aja tuh. Ampura pisan-pisan. Kawan-kawan. Pangkonyo jani tugas ini. Kalau kene. Ya, nggih, napi niki? Jadi alihan bapak pada mana bapak serana. Padang paling kan kau. Nggih, nggih, titiang maksud. Ngalih tadi. Niki Gusti, niki saranan duit. Ah, inggih, sing dadi uyut. Keburan sisian-sisian yo Chandra. Anu. Sigra! Biak, biak, oh, nu panjang-panjang. Ini patut pisan. Empat, tonjok liu. Tonjok empat tadi. Kalau kene. Napi, Gusti? Ini ada panak yo ikan roti. Wah, panak nak nunggu ni. Iya, panak ni sakit mati, yo. Saya ngintip ini. Salin ya, belum lekas. Kalau bapak sing ngarepin yo, di don bapak ngarepin yo dalam nomor ini. Ah, ndok, ndok, kelas ni cenik. Nah, jadi cai ya, ada dua ngelakau. Iya, mungkin. Oh, ada apa bar bapak ada ibi tau, tau angon. Tau cai kewah aja kan, oh. Inggih, Gusti. Bapak rumah. Inggih, titiang saya. Bapak ngatosannya petani tadi, Bu. Inggih. Cai pendekatan tuh. Inggih. Terus, terus. Titiang ngiring, Gusti. Terus, terus. Oke. Jemak, jemak. Ya? Oke, nah. Kalian beli. Oke, yang mana? Wah, ini pusaka nih, dong. Satu kulit Chandra Buana. Nah, ini gua pasti sakti jadi nih. Sakti saja. Ini gua angon jadi ngematian nih, sakti. Jalan jadi, jadi. Bangun. Pasti itu yo nih. Apa? mati deh. Eh, bakal ngundang rejek déwék deh. Sing boong kal nyai mati jadi. Sayaga kita. Sayaga kita. Ya, rebut, ya, rebut. Ya. Calang. Oh, ya, Beli. Calang. Jani bin cepok jak peragatan, Beli. Bin peragatan, Beli. Eh, Satyawati. Jani bin cepok. Sayaga kita. Ya. Lepas kantol. Lepas malu. Oh, ngaling ya. Oh, ya. Masih baik. Oh. Sampun, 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 kasoran titiang, Gusti Patih. Dan samangkana kang ucap, tuturi bakal apa itu? Cukup orang nulis mani Chandrawati. Terus, terus, Gusti Patih. Sampun ring kacak-kacak wismania Chandrawati. Jadi semua tempat di rumah. Wismania Chandrawati ada taruh agung. Aduh, kayu gedé di rumah ya. Benar. Iku ngaran taruh kepuh anu. Oh, madan kepuh ratu. Rajin-rajin kepuh anu. Sajeroning manusa. Wah, bicara-cara ngono tinggalin di pasang-pasang jelema, jelema. Ring soring taruh anu gale-gale ngono. Weh, ketiang ada masih tulang-tulang. Anak ini. Iku ngaran pepanganane Chandrawati. Pasti dong. Nah, ngelaraken Darma Wedi. Iya, melihat. Memurung wismania Chandrawati. Wah, suapi rumah ya. Nggih. Ayo, nggih. Lurus, lurus. Ayo, nggih. Ayo, nggih. Yang ngiring, Gusti. Eh, Chandrawati kita. Eh, Nyai Chandrawati. Tan surut-surut kita, angkat, angkat, angkat. Sing surut-surut, Nyai, Nyai, wuk, jaga. Kita aweh-aweh wisata sakaning Dewata asung ketua. Weh, Nyai Bang. Nyai sakti ulian man beco. Nanging siksa kita agama kami sutanta. Walau pelih ban Nyai nyalanan. Ah, mati, mati wong tanpa dosa. Kematian sing lah pelih. Ngawe rum. Ayo. Ayo reket kita kena. Ayo, becek bumi. Nanging yan kari Sang Hyang Atma jumeneng ring Sang Guru. Iku ulun tan mundur atampas. Nggih. Sungkal mengiring, nggih. Kenapa? Nggih. Titiang. Nggih, titiang. Niki masakan Gusti. Eh, jani beli kalau mau. Benar. Eh, Chandrawati kita. Eh, Nyai Chandrawati. Yatna, yatna kita. Saya gawa, Nyai. Tandurungan kita pecah mangke. Eh, Bung, Nyai kal mati ya, Nyai. Benar? Titiang. Benar? Titiang. Tata saken dulu. Sing. Ya. Oh, lain ya. Oh, beli ya, Nyai? Oh. Titiang kira. Oh, iya. Aduh, panas. Tan bersida kan. Sama kena. Inggih, Gusti Patih. Ya, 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 kita kawin. Inggih, inggih. Inggih, Gusti Patih. Chandrawati! Eh, Nyai Chandrawati. Tandurungan kita pecah mati. Sing bung, Nyai, Nyai mati. Yatna, yatna, kita ngomong dua permana tu. Nah, jani boleh kawan. Tadi perang berjuang akar putih. Saksana! Alon-alon, Gusti Patih. Rupanya. Oh, ganti rupa. Kok melekas ya, Bli? Benar, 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 Adi. Ya, cari pasir. Dan satu cari uang. Aduh, Adi! Apa, apa, waras apa, apa, apa? Ibu dan Petro. Memang teteh kok apa tuh ini? Wilayah di puas Nyai Pesu Bakti. Iku arah kita arah akan aja sama kuning. Dong, ada anak di kue kuning. Dan kita tak dulu. Yang ini sing nawang. Kober kuning kalah dari Blégo Dawa. Kober kuning kalah ban Blégo Dawa. Di Blégo Dawa kalah dari Aji Rimrim. Blégo Dawa kalah ban Aji Rimrim. Di ngulon juga akan larakan dan weci. Gusti masih nglarang sama weci. Di Prayo akan larakan Aji Rimrim. Lakar ngerang ngaran Aji Rimrim. Yatna, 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 yatna. Nah, saya kok jadi nih. Katan. Umat jadi sadia semua saksi. Patemah Sang Hyang Kantaka. Ang lebur sang Indra. Chandrawati! Nah, lalu seperti.